swyddogion o dachwedd. Hoffwn ysgoffa pawb sy'n bresennol yn y cyfarfod rhithiol hwn, bod y cyfarfod yn cael ei gynnal yn o bell ei ffrydio'n fyw ar YouTube a bydd modd edrych arno wedyn. Gofynnir, os gwelwch yn dda, eich rhaid eich ffonau symudol i ffwrdd ac hefyd rhaid eich hunan ar mute os ydych chi ddim yn cyfrannu mwyn sicrhau ansawdd sain. Ac hefyd, i chi godi'ch llaw os ydych chi'n dymuno ddod i fewn ac yna codi'ch llaw yn rhithiol neu yn gorfforol, a mi fyddai yn gallu cadw golwg ar hynny. Dwi am fynd drwy'r rhestr rwan o swyddogion sydd yn bresennol bore yma gan obeithio bod fi wedi dal pawb. Cyn mynd ymlaen i'r swyddogion, ga i groesawu yr aelodau etholedig sydd ddim yn aelodau o'r Pwyllgor Gwaith yma, sef y cynghorydd Dafydd Roberts, y cynghorydd Glyn Haynes, y cynghorydd Ken Hughes a'r cynghorydd Trevor Lloyd Hughes. Dwi ddim yn meddwl ar cynghorydd Owen Rhys fydd yn rhoi sylwadau ar ran y Pwyllgor Sgrwtini Corfforaethol fel y is-gadeirydd heddiw hefyd. Dwi'n meddwl bod fi wedi cael aelodau yna. A dwi'n mynd drwy'n swyddogion, ga i groesawu Susanna Morgan y Prif Weithredwr. Bore da i chi gyd. Mrs Dylan Williams o Dirprwy Prif Weithredwr. Bore da pawb. Wedyn, dyn ni'n mynd ymlaen i Mr Mark Jones, y cyfarwyddwr swyddogaeth. Bore da pawb. Wedyn ymlaen i Mr Rhys Howard Hughes, y cyfarwyddwr addysg sgiliau pobl ifanc. Bore da pawb. Wedyn Mr Vaughan Roberts, cyfarwyddwr gwasanaethau cymdeithasol. Bore da pawb. Wedyn, dyn ni'n mynd ymlaen i fi'n checio wan achos mae'n rhestr i fe Mr Arwel Owen, pennaeth gwasanaeth oedolion. Bore da pawb. Wedyn Mr Ned Michael, y pennaeth gwasanaeth tai. Bore da pawb. Wedyn Ms Carys Edwards, pennaeth y proffesiwn a Lloyd Newydd. Bore da. Wedyn, da ni'n mynd ymlaen i Mr Gethin Morgan, rheolwr rhaglen a chynllunio perfformio'r awdurdod. Bore da pawb. Ms Anwen Davies, rheolwr sgrwtini. Bore da pawb. Wedyn, dwi'n siŵr iawn, os ydy Rhys Llywelyn Jones wedi dechrau di ymuno fo ni eto ar gyfer yr eitem edrych ymlaen ar agenda. Na, di Rhys ddim yma eto. Mae dwi wedi gweld Freya Owen, rheolwr polisi'r iaith Gymraeg yma, bore da. Bore da. Gwyd Mr Owen Williams, uwch rheolwr y sector cynradd yma hefyd. Bore da. A dyn, dwi wedi gweld Sylvian Jones, swyddog polisi yma hefyd. Bore da, dwi yn checio gwmpas o'n fi heb fethu'r un swyddog yn benodol. Gai hefyd groesawu Mr Rhys Hughes, sef y cyfarwyddwr swyddogaeth busnes dros dro i ymuno fo ni, a gai diolch i chi am gymryd y swyddogaeth yna yn absenoldeb salwch a croesawu chi i'r Pwyllgor Gwaith gyntaf yn eich rôl yna, felly diolch Rhys. A gai hefyd diolch i'r swyddogion sydd yn cadw cofnod yn y cefndir fel yr arfer mae rwy'n a Shirley yma ac hefyd i bawb sydd yn cyfieithu'r cyfarfod mwyn hwyluso yr cyfarfod. Diolch yn fawr iawn i chi. Gyda chydig yna o groesawu mi awn ni syth ymlaen i'r agenda. A'r eitem gyntaf ar yr agenda heddiw ydy datganiad o ddiddordeb. Oes gan unrhyw aelod neu swyddog gyda datganiad o ddiddordeb mewn perthynas ag unrhyw eitem o fusnes ar yr agenda heddiw? Nag oes, diolch. Awn ni ymlaen felly i'r ail eitem, sef materion brys a'r disbrwyd gan y Brif Weithredwr. Na, dim byd. Diolch yn fawr iawn. Diolch Anwen. Awn ni ymlaen rwan i'r trydydd eitem ar agenda, sef cyflwyno'r cofnodion o gyfarfod o'r Pwyllgor Gwaith ac yn alw'r pumed ar hugian o Hydref. Gai gynnig bod nhw'n gywir gen rhywun, please? Na i gynnig. Y cynghorydd Bob Parry yn cynnig. Gai eilydd os gwelwch yn dda? Y cynghorydd Meirion Jones yn codi law. Fanna dyn ni o gwmpas y cynghorydd Ian Williams. Yn derbyn. Y cynghorydd Richard Dew. Twn ni'n mynd y cyfarfod, sori. Sori, y cynghorydd Robin Williams. Derbyn. Y cynghorydd Carwyn Jones. Derbyn, sori am y dyle yma. Diolch Carwyn. Y cynghorydd David Thomas. Dwi'n derbyn. Diolch. A cynghorydd Alun Mymru. Derbyn. Diolch yn fawr iawn i chi.
Ni symud ymlaen wan i'r pedwerydd eitem ar y agenda, sef y blaen rhaglen waith y Pwyllgor Gwaith. A dwi'n troi i Anwen Rhian Jones, ie? Jones. Diolch Rhian. Ac mae'n amlwg, mae'n bwysig bod ni'n nodi'n fama na Rhian yn cymryd drosodd gan bod Mr Hugh Jones wedi ymddeol o'r awdurdod i Gwener. Felly diolch Rhian am gam i fewn fan hefyd. Diolch Rhian. Diolch. Mae'r diweddariad yma yn ymwneud â'r cyfnod o fis Rhagfyr tan Gorffennaf blwyddyn nesaf. O ran eitemau newydd, mae gennym ni strategaeth ddigidol ysgolion i lawr ar gyfer cyfarfod 30 o Rhagfyr, mae hwnna'n rhif 4. Wedyn mae yna fwy o fanylder o ran eitemau llunio cyllideb derfynol 2022-2023, sef mae'r eitemau unigol arferol wedi cael ei ychwanegu erbyn hyn. Yn y rhif 9, mae gennym ni rhenti a thofiadau gwasanaethau tai, mae hwnna'n mynd ar y 4 ar 10 o Chwefror. Rhif 17, datganiad ar strategaeth rheoli'r sysorlus. Wedyn mae rhifau 18 i 21 yn ymwneud â'r gwahanol ffïoedd a thofiadau ar eu cyffredinol a gofal cymdeithasol. Rhif 23, strategaeth gyfalaf a rhaglen gyfalaf. 24, y gyllideb gyfalaf am y flwyddyn nesaf. O ran newidiadau, mae amserlen eitem 12 wedi newid, sef polisi cynnal ffyrdd a rheoli asedau priffyrdd. Mae'r eitem yna'n symud o Rhagfyr i'r 4 ar 10 o Chwefror. Ac yn olaf, mae yna un mater arall sydd ddim yn y papurau ger bron, ond angen cael ei gynnwys ar y rhaglen i'r cyfarfod ar y 30 ar 10 o Rhagfyr, a mae'n ymwneud â sefydlu cydbwyllgor corfforedig rhanbarth Gogledd Cymru. A dyna ni. Diolch. Diolch Ian am y diweddariad yna. Diolch i bawb sy'n cyfrannu'r blaen raglen waith hefyd. Oes yna unrhyw gwestiwn neu sylw ar y blaen raglen waith? Felly gai gynnig bod ni'n derbyn y blaen raglen waith. Oes yna bosib i gael eilydd ysgolwch y fai hynny? Hapus i eirio. Diolch chi. Mi ai gwmpas y bleidlais. Y cynghorydd Ian Williams? Diolch. Y cynghorydd Miriam Jones? Derbyn. Diolch. Y cynghorydd Richard Dew? Derbyn. Diolch. Y cynghorydd Carwyn Jones? Derbyn. Diolch. Y cynghorydd Dafydd Rhys Thomas? Derbyn. Diolch. Y cynghorydd Alun Mymru? Derbyn. Diolch. A cynghorydd Bob Harry? Derbyn. Diolch yn fawr iawn i chi. Ni'n symud ymlaen rwan i eitem 5 ar yr agenda, sef yr adroddiad monitor cerbyn sgorio. A mi fyddai'n mynd at y deilydd portffolio sef y cynghorydd Dafydd Rhys Thomas. Dafydd wedyn yn agor i'r swyddogion, a wedyn mi fyddai'n mynd at y cynghorydd Dylan Rhys mwyn cael fel is-gadeirydd y Pwyllgor Sgrwtini Corfforaethol mwyn cael adborth y pwyllgor yna ac yn halwyd wrth ysbrydol. Felly, Dafydd, diolch os ydych chi. Ia, diolch yn fawr iawn a bore da iawn i bawb. Ac unwaith eto, hoffwn i ddiolch gethu na'i dîm am baratoi'r sgorbwdd yma am cyfnod 2021-2022. Dwi ymwybodol bod gynnon ni agenda ar ei lawn heddiw bore yma, felly dwi'n am ddweud i'w lawer iawn, ond mae hwn wedi bod ger bron scrutiny a byddai'n clywed gen cynghorydd Dylan Rhys yn bellach ymlaen. Mae patrwm y sgorfwdd yma digon tebyg i sgorfwdd cyfnod 1. Ac mi dwi'n falch iawn i adrodd bod 70 o'r dangosyddion yn perfformio dda yn erbyn y targedau, ac maen nhw'n ymddangos yn wyrdd neu'n felyn ar y sgorfwrdd. Mae un sy'n ymwneud â salwch yn dangos yn amber. Brif reswm am hyn ydy bod ni yn hynna'n wedi newid y targedau ydy dod â nhw lawr o 9.75 diwrnod i 8.75 diwrnod. Gan ystyried bod hwn yn gyfnod yn ganol gyfnod Covid, rhaid cofio bod y perfformiad wedi bod yn dda yn y marn i beth bynnag, ac felly di'r lliw amber ddim yn adlewyrchu'r sefyllfa presennol. Hefyd hoffwn adrodd bod yr sefyllfa salwch hir dymor hefyd wedi gwella'n arw dros y 2 blynedd diwethaf. Unwaith eto mae ffigurau canran gwastraff sy'n cael ei ail-ddefnyddio, ailgylchu, neu troi yn, dwi'n meddwl, yr gair di soil improver, da ni'n cael defnyddio'r gair yn compost. Hwn yn goch 60.88% yn erbyn targed o 70%. Yn anffodus mae hwn yn batrwm ar draws Cymru. Wrth gwrs, mae Pwyllgor Lliwio gyda cylch gorchwil eang iawn wedi sefydlu, gyda cynrychiolen o
Gai atgoffa chi'n ar mute. Sori Dafydd am dorri draws chi fan'na. Jyst i Iawn. atgoffa yn bresennol i roed hynny ar mute. Da ni'n Diolch. iawn, i pawb yn hapus? Ynde. Cynnig chael WLGA, RAP, WRAP, ac yn wir, mae'n aelod o'r Pwyllgor Scrutiny. A bydd hyn yn edrych ar y data, a gweld sut fydda ni gyrraedd y targed Cymru gyfan o 70% cyn 2025. Ac targed Ynys Môn o 64% am y flwyddyn 2021-2022. Felly, mae sgorfrwydd yma yn cadarnhaol yn positif gan gofio bod Covid wedi effeithio ar bawb ac pob agwedd o waith y cyngor bychan yma dros y cyfnod 2 flwyddyn diwethaf. Diolch. Diolch yn fawr. Mi droi drosodd i Carys gyntaf wedyn i Gethin. Iawn, diolch Madam Cadeirydd. Mond cefnogi'r hyn mae Cynghorydd Dafydd Rhys wedi nodi mewn gwirionedd. Dwi'n meddwl bod chi gyd reit gyfarwydd efo'r siwrna, a'r siwrna sgynnon ni fynd fel da ni'n gwynebu y cyfnod anodd o'r flwyddyn, sef yn 2 chwarter olaf. Ond canlyniadau positif a cadarnhaol ar gyfer y cyfnod yna. A mater o fel da chi'n gwneud, monitro a cadw llygad. Gethin ti isio ychwanegu? Ia, diolch yn fawr, Carys. Ia, dim ond i nodi yn amlwg bod hwn yn adroddiad sgorfwrdd sy'n edrych ar chwarter 2 ac bod o'n dangos bod yn cyrhaeddiad ni yn erbyn y dangosyddion o ran 2 o'r 3 amcan llesiant da ni'n gweithio tuag ato fo yn hitio y targed ar bob un o'r dangosyddion hynny sydd yn galonogol iawn i weld. A pwynt pwysig i nodi, dwi'n meddwl, ydy bod yr mesurau lliniaru sydd wedi'w gydnabod gan yr uwch dîm yn fesurau lliniaru, falle na fydd yn digwydd dros nos fel petai. Maen nhw'n mynd i gymryd amser i fedru gweld effaith. So, dim ond y 2 bwynt yna, gai diolch fawr iawn. Diolch. Mi ai drosodd fan i'r Cynghorydd Dylan Rhys ar ran Pwyllgor Scrutiny. Diolch Dylan. Diolch yn fawr, Bofyd a pawb. Mae Cynghorydd Aled Morris-Jones ac y David methu bod yn bresennol bod yma. Mae wedi gyfu ymddeheuriadau, felly dyna pan dwi'n camu i fewn. Fel ydych chi wedi cyfeirio, mi ddaru yr adroddiad cael ei ystyried gan y Pwyllgor Scrutiny ar 16 o mis yma, a dyma trosolwg o ein sylwadau a argymellion. During its consideration of the report, the committee raised the following matters. Concern was expressed about the decline in performance for the percentage of waste reused, recycled or composted, specifically the reduction in the green waste tonnage collected compared to the same period in 2020-21. Concern was also expressed regarding the responsiveness of the Council's telephone system and implications for customer satisfaction with communicating with the Council. The committee also made reference to increasing demand and pressure in children's services going into the winter, coupled with the ongoing risk posed by the pandemic. Having considered the Q2 2021-22 scorecard report and the updates provided by officers at the meeting, the committee resolved to accept the report, to note the areas which the senior leadership team is managing to secure improvements into the future, and to recommend the mitigation measures as outlined to the executive. Diolch. Diolch Dylan a diolch i aelodau'r Pwyllgor am eu cyfraniadau hefyd. Felly dwi'n agor allan o'n i aelodau'r Pwyllgor Gwaith, os gennych chi unrhyw gwestiwn neu sylw ydych chi'n dymuno wneud gan gofio bod ni wedi craffu hwn mewn nifer o fforymau eraill. Felly drosodd i chi os rwy'n eisiau gwneud unrhyw gwestiwn neu sylw. O gwmpas. Na, gai felly fachu ar y cyfle yma, achos hawdd wedi derbyn adroddiadau a nad ydy o'n braf weithio na chwilio am yr ei coch yda ni. Da ni weithio'n anwybyddu lle maen nhw'n wyrdd ac yn felyn a da ni'n cael yn tynnu sydd i a pan mae mwyafrif o'n dangosyddion perfformiad ni yn wyrdd neu melyn, mae hynna yn rhywbeth ddylen ni fod yn ymfalchuon ac yn diolch i'r staff achos mae rhaid i ni gofio nad ydy'n gyfnod arferol dal i fod yn gwasanaethu. A bod ni'n diolch iddyn nhw am eu hymrwymiad i sicrhau perfformiad yr awdurdod ac i gofio hefyd bod ni wedi parhau i gadw llygad ar perfformiad yr argyfwng a mae hynny'n dangos bod ni'n awyddus iawn i gryfhau a gwella yr her anarferol da ni'n gwynebu. Ddau ar Robin i fewn. Diolch Robin.
Ia, mond un sylw bach, mae o'n sylw dwi wedi gwneud yn barod yn cyfarfodydd ni cyn heddiw yma, ond dwi'n meddwl bod yn bwysig pwyntio allan, bod o ran rheoli pobl, yr absenoldeb salwch, mae hwnna'n dangos mewn amber, ond swn i'n licio pobl edrach ar y ffigurau sydd lawr yn fanna, sef bod yr nifer o ddyddiau sydd wedi cael eu colli yn ystod y flwyddyn yma 4.9 ar gyfer pob FTE. Mae hynny'n cymharu yn ffafriol hefo 2020 a 2021 oedd yn 6.68 ac yn well byth na 2019-20 oedd yn 9.4. Wedyn mae dipyn bach allan siomedig i edrach ar hwnna ac ystyried bod hwnna'n cael ei gyfri fel amber. Mae hwnna i fi yn sefyll allan fel rhywbeth sydd wedi gwella yn arw dros y 2 flynedd dwytha a gobeithio wnaeth hynny barhau wrth i ni symud yn ymlaen. Diolch Robin, diolch am tynnu sylw ni i'r ffaith yna hefyd, diolch. Felly, os nad oes na unrhyw gwestiwn a sylw gan neb arall, gai felly ofyn wrth Dafydd i gynnig yr argymhellion, Dafydd, diolch. Ie, dwi'n falch iawn i gynnig yr adroddiad yna yn cyfnod 2 ar y sgorbwrdd. Diolch. Diolch, iawn. Felly mae Dafydd yn cynnig yr adroddiad a'r camau lliniaru sy'n cael ei gynnig y fanna. Oes na eilydd os gwelwch y dda i'r cynnig yn Dafydd y fanna? Pyseilio. Diolch Ian. Yn mynd ymlaen i'r bleidlais, y cynghorydd Meirion Jones. Derbyn, o diolch. Diolch. Y cynghorydd Richard Dew. Derbyn. Diolch. Y cynghorydd Robin Williams. Derbyn. Diolch. Y cynghorydd Carwyn Jones. Derbyn. Diolch. Y cynghorydd Alun Mymru. Derbyn. Diolch Alun. A'r cynghorydd Bob Parry. Derbyn. Diolch yn fawr iawn. Felly, nes i anghofio nodi ar gychwyn y cyfarfod mewn ddrwg gennau list hir o bethau i wneud a nes i anghofio hyn. Mae gais i symud eitem 11 sef y cynllun trosiannol ymlaen oherwydd bod yr is-gadeirydd y pwyllgor sgrwtini'n gorfod gadael. Felly fyddan ni yn delio efo eitem 11 y cynllun trosiannol rwan fel eitem 6. Felly gael dynnu'r cynghorydd Dafydd Rhys Thomas i gyflwyno'r cynllun trosiannol. Diolch Dafydd. Ac yn yr un modd, Dafydd, mi fyddai yn troi ata chi, wedyn i'r swyddog perthnasol a wedyn i'r cynghorydd Dylan Rhys ar ran y pwyllgor sgrwtini. Gai drosodd i Dafydd. Diolch Dafydd. Ydych chi ar mute, Dafydd? Ar ôl gen i. Unwaith eto, diolch yn fawr cadeirydd am. Rwan, ar ôl edrych yn ôl gyda'r sgorbwrdd, mae'n falch iawn i mi gael edrych ymlaen at y blwyddyn nesaf sydd ddod. A beth sgwnnw ni yma ydy cynllun trosiannol neu transitional plan. Mae cynllun yma wedi adeiladu ar y sylfaen cynllun cyflawni blynyddol ac cynllun gorfforaethol Cyngor Sir Ynys Môn oedd yr rhedeg o 2017 a mae'n rhedeg ymlaen tan 2022. Roedd y swyddogion a ni fel Pwyllgor Gwaith yn teimlo bod angen rhyw fath o gynllun i bontio'r cyfnod lle da ni rwan yn Covid i gyfnod post-Covid. Ac i weld beth fedra ni gyflawni mewn ffordd realistig yn y 9 i 12 mis nesaf i ddilyn. Gyda dilyn 3 amcam strategol. Mae fi'n bod yna rhywun. Mae dwi wedi colli'r 3 amcam, ond mae yna 3 amcam strategol yn y papura. Ac wrth gwrs hefyd, mae'n holl bwysig bod ni yn cynllunio ac yn ymateb i herio sydd yn dod i ni weithio tuag at fod yn awdurdod carbon neutral erbyn 2030. Ac hefyd cofio fydd yna brifwythedwr a gweinyddiaeth hollol newydd gyda ni ar ôl mis Mai y flwyddyn nesaf. A dwi'n ymddiheuro bod ges i y momentum Boris munud yn ôl. Diolch yn fawr i chi. Dim angen ymddiheuro, mae'r agenda di newid a dwi'n ymddiheuro am hynny chi. Dwi'n gwybod Dylan Williams, ydy'r prifwythedwr ac Ethel Morgan sydd wedi bod wrthi hefyd. Dylan, neu ydych chi iawn, diolch. Diolch, na jyst ychwanegu chydig bach o bwyntiau. Dwi'n fod yn bwysig jyst i nodi pa mor uchel ydy'r achosion ar Ynys Môn ar hyn o bryd a pa mor bryderus trydydd ychang Nghymru heddiw a 421 achos newydd yn y 7 diwrnod dwytha.
Da chi'n adio ar ben hwnna hefyd yr amrywiolu newydd mae'r straeon sydd yn hyd yn oed yn torri o'n gwmpas ni heddiw ar wasgar yn y wlad a rownd y byd, wedyn pwy a wyr beth sydd yn mynd i ddigwydd. A dwi'n meddwl bod ni wedi nodi yn y papur drafft, ni all pethau cael ei droi ar ei ben eto, ond dyma di'n bwriad ni os da ni'n cael ewyllus da ac amser swyddogion i ffocysu ar gwaith dydd i ddydd yn hytrach na ymateb i heriau gwahanol. So mae'n gyfnod anarferol, heriol a hynod o ansicr i bawb yn ei byd personol a'i gwaith, ond fel i cynghorydd Dafydd Rhys Thomas amlygu, mae'n amserol i ni greu cynllun strategol fframwaith i edrych yn ymlaena. Y tri amcan ydy adfywio'r economi leol ac ymgorffori newidiadau economaidd positif, galluogi'r sector ymwelwyr a lletygarwch i fanteisio'r boblogrwydd cynyddol yr ynys, ac amddiffyn ein hasedau a'n cymunedau ar yr un pryd. A mae hwn wrth gwrs yn cynnwys ymateb i heriau a gorbwysa a gofynion sylweddol ar rhai cymunedau a cynnal a moderneiddio gwasanaethau cymdeithasol critigol, megis gofal, addysg ac eraill ledled yr ynys. A mae yna nifer o weithgareddau i fewn yna a gobeithio bydd modd i ni allu symud hyn ymlaen ac adrodd annyn nhw o fewn yn trefniadau perfformiad arferol. A yr un arall wrth gwrs fyddai'n ni gadw llygad ar ydy'r holl grantiau sgan Llywodraeth Cymru ar hyn o bryd a sicrhau bod ni'n gwneud y mwyaf medrwn ni i Gymru mantais i'w gweinyddu nhw, ond hefyd i Gymru mantais i ddefnyddio unrhyw gyllid ychwanegol i wireddu yn prosiectau. A mae hwn wrth gwrs yn gallu bod yn heriol gan fod yn swyddogion i gyd o dan ei sang yn barod. Na i orffan y fan'na, diolch yn fawr iawn. Diolch, Dylan, diolch. Ydy Gethin eisiau ychwanegu'r fath o awdur? Na, dim mwy gyda fi, Llynos. Mae Dylan wedi cyfarch y pwyntiau i gyd oedd yn bwysig i'w codi, so. Diolch. Diolch. A na i droi felly Dylan Rhys ar ran y pwyllgor sgrwtini. Diolch, Dylan. Diolch. Ar ôl craffu o cynllun, dyma y sylwadau a godwyd gan y Pwyllgor. The committee noted its concerns around the need to enable the visitor and hospitality sector to capitalise on the island's increased popularity whilst protecting its assets in communities, the need to manage tourism to the advantage of the island and its economy, and to strengthen the council's tourism section. A need to maintain and modernise critical community services such as care and education across the island was highlighted. Also, the risk to the provision of residential home care should the Welsh Government decide at a future point to take the same approach as that in England, where care home workers have to, by law, be fully vaccinated. And lastly, with regard to timeframes, the committee inquired as to whether the transitional plan replaces the corporate plan and whether its 12-month time span therefore commits and or ties the new council to the objectives contained within the plan. It was resolved to accept and to note the transitional plan and to recommend to the executive that it be adopted. Diolch. Diolch a diolch unwaith yr rhagor i'ch aelodau gyd am eu cyfraniadau yn ystod y pwyllgor. Felly dwi'n agor allan o'n i aelodau'r Pwyllgor Gwaith os gennych chi unrhyw sylw neu cwestiwn. Y cynghorydd Carwyn Jones. Diolch, Carwyn. Bore da, diolch yn fawr iawn. A diolch i Gethin a pob sydd wedi cydweithio hefo hwn ar adran economaidd sydd wedi cael ran blaengar yn yr cynllun yma. Rhaid ni gofio yna, cynllun trosiannol ydi o, cynllun dros y 12 mis nesaf. A beth sy'n hynod o bwysig, dwi'n meddwl, dirprwy Gwirfoddolwr wedi sôn, da ni'n allan o'r coed eto chwaith na hefo'r Covid yma, ond mae'r economi wedi cael ei brifo, mae'r sector twristiaeth wedi cael ei brifo, a rhaid ni symud ymlaen, does? Mae rhaid ni symud ymlaen. Fedrith y byd ddim stopio bod tro, mae yna variant newydd yn dod allan, a mae gen i ofn y Covid yma hefo ni am byth. Felly mae hwn yn gynllun sy'n realistig ac hefyd yn gyrraddadwy. Digon haws a ni sgwennu bob math o bethau, bob math o ddewidion a methu gwireddu nhw. Mae hwn yn gynllun, fydda ni fel cyngor. Os di bethau'n galluogi ni hefo capacity ar Covid ac ati mynd, efo'r cafiat syna gyd i fewn, mae hwn yn gynllun fydda ni wireddu dros y 12 mis nesaf. A gynllun wneith wahaniaeth i greu cyflogaeth i bobl Ynys Môn.
a fysa wedyn yn hwb i'r economi ac yn gyfle fod yn fwy cynaladwy i'r dyfodol a fwy o wydnwch i gwffio a fiechydon yn y dyfodol. Da ni'n gweld yn y cynllun economaidd ac yno ni waith y fyna sydd yn waith blinkar does. Mwy blinkar na'r un cyngor arall yng Nghymru na Prydain Fawr dwi'n siŵr efo'r unedau busnes da ni wedi godi a da ni'n fwriadu godi hefyd. Da ni'n stopio, da ni'n rest on our laurels, da ni'n cario ymlaen dydan. Gynna ni gobaith da ni wedi gweld yr cynghorydd Richard Dew rhyw fis yn ôl yn trafod gyda'r contractor. Mae gynna ni 6 uned newydd yn mynd i gael ei chodi eto yn cychwyn dechrau'r flwyddyn. Mae'r stwff i gyd i fewn, mae'r lead time di cloi i fewn, a mi oedd hynna'n her hefo Covid a Brexit bob dim. Ond da ni'n gwybod, gyda ni 6 uned newydd a mae'r ffordd yn mynd i'r ddaear dechrau'r flwyddyn. Da ni hefyd mynd i baratoi 6 plot ychwanegol, a os oes yna rhyw gwmni neu rhyw fusnas o'r draws Prydain Fawr sydd awydd dod yma i Ynys Môn, ger yr A55, mae gen i 6 plot ychwanegol da ni'n baratoi, a mi dra ni werthu hynna i unrhyw gwmni sydd awydd dod yma. A mae'r gwaith yma oherwydd bod ni wedi gweledigaeth fel cyngor i reid buddsoddiad rhyw 2 flynedd yn ôl i'r is-adeiledd i alluogi hyn ddigwydd, nes hyn ddim wedi digwydd o'ch. Da ni hefyd yn sbio i gydweithio eto fel Llywodraeth Cymru i godi 7 uned newydd yng Nghaergybi wrth ymyl yr unedau da ni newydd godi yn Penros. Felly eto mae yna bethau wirioneddol gyffroes yn digwydd, ond bethau da ni'n gwybod fedra ni gyrraedd fel cyngor. Dim addwydion gwag ydy hein. Da ni wedi barhau i weithio gyda yn cymunedau'n Gogledd Ynys Môn i wireddu ac i weld yr cynllun Gogledd Ynys Môn drwadd gyda'r NDA hefyd. Ac eto mae hwn yn gyffroes, mae hwn yn bres sydd wedi mynd i'r gymuned yn barod yn Gogledd Ynys Môn, a mae gennym ni lot mwy o bres a brosiectau yn ddod dros y blwyddyn 2 nesaf. Mae gennym ni brosiectau eraill, da ni'n sbio ar yn Amlwch efo'r arwyddion, efo'r tir, da ni'n mynd i wneud efo'r gymdeithas ar hyd yr arfordir, a yr unedau busnes o wrach fydd yna bosibilrwydd o fyna efo'r hen safle real. Rhaid ni weld sut mae hwnna'n mynd, mae yna ddiddordeb preifat o fyna. Da ni mynd i barhau i weithio ar Parc Morglawdd Gaergybi, gobeithio adnewyddu'r breakwater o fyna. Da ni'n pwyso ymlaen i weld os gan ni'n gwneud beth o fyna. Yr hwb hydrogen Gaergybi, y gwelliana yn Porthladd. Mae hwnna'n un, da ni'n awyddus i gydweithio ac i helpu ymlaen, i helpu hybu'n trefi, a yn amlwg ein prosiect Ynys Ynni, a parhau i gydweithio gyda datblygwyr a pob sydd o diddordeb, a yna dipyn o brosiectau reit gyffroes yn dod dan y banner yma dal i fod, a da ni eto da ni'n mynd i gobeithio gallu gwireddu rei hein, gweithio o'r Dale Gogledd Cymru, ac Border Controls ac ati yn Borthladd Gaergybi, a da ni'n sôn eto yna ganodd o swyddi yn cael ei greu allan o'r rhywbeth fel yna hefyd, a da ni'n chwarae'n rôl flynth llawer yn hynna. A eto fel oedd Dirprwy Bywythedwr yn dweud, da ni eisiau bod yn barod hefyd i dderbyn beth bynnag grantiau fydd yn dod, a beth bynnag strategaethau fydd yn dod gan Llywodraeth Cymru hefyd. Felly, da ni'n eisiau rhwymo'n hynna'n gormod, oherwydd mae'r bosibilwydd yna dipyn o bres yn dod i adfywio'r economi o'r ochr wyrdd dros blynyddoedd i ddod hefyd, ac yn ydig yn y 12 mis nesaf. O'r ochr twristiaeth, yn unwaith eto, sector bwysig, da ni'n gwybod pa mae'r boblogaeth di Ynys Môn, a mae'r ffigurau diweddar a di dod i fewn, a da ni'n gwybod bod y niferoedd wedi codi yn sylweddol eto hefo'r staycation a berygnau fel yna fydd o am y 12 mis nesaf. Ond da ni'n gwybod bod hynna'n dod o heria, ond eto mae bysgynna ni fyma'n gyffroes ac yn gyraddadwy i'r sector twristiaeth hefyd, ond hefyd i warchod yn cymunedau ni hefo yr poblogrwydd da ni wedi weld ar Ynys Môn. A da ni'n cydweithio'n agos gyda Anglesey Tourism Association ar am ei ganmol yr arweinydd sydd wedi cynnal cyfarfodydd of Anglesey Tourism Association bob mis neu bob chydig wythnosau byddwn ni angen. A mae hyn wedi bod dros y 12, bron i 2 flynedd dwytha, ar am ei ganmol yr arweinydd, a pawb sydd o'n hynna, swyddogion twristiaeth ac yr Anglesey Tourism Association. Dwi'n meddwl bod y berthynas rwan, y gorau mae erioed wedi bod, a mae hynna'n gyffroes yn ei hun bod ni'n gweithio'n agos gyda'r sector mwyn y dyfodol
ac mwyn yn economi ni, ond hefyd i warchod ein cymunedau yn yr un modd. Felly mae hwn yn gyradwy, mae'n realistig, ond mae yna ddigon yma i gefnogi yr economi, y twristiaeth a'n cymunedau. Diolch yn fawr iawn. Diolch Carwyn, diolch am gyflwyno mor gynhwysfawr yr materion sydd o dan yn barel di fel portfolio. Oes na unrhyw gwestiwn neu sylw arall mae rhywun yn dymuno i nodi? Dwi'n meddwl bod o'n bwysig mae Carwyn wedi sôn o fanna ynglyn â materion datblygu'r economi, ond mae yna materion yn ymwneud â'n gwaith ddydd i ddydd i ni. Da ni hefyd eisiau cryfhau nifer yn maes gwasanaethau cymdeithasol yn yr adroddiad, nifer hefyd o ran datblygu tai yn rhan o'r adroddiad yna a'r cynlluniau sydd gennym ni i draws newid sectora, a dwi yn meddwl bod y cyfleusterau gofal ychwanegol, y cartrefi clud ag edrych ar adeiladu tai carbon isel yn gynlluniau cyffroes iawn i ni dros y 12 mis nesaf, gan obeithio na ddaw unrhyw beth i atal yr gwaith yma yn ystod y misoedd nesaf. Ond ga i ddiolch i chi fel swyddogion hefyd am gymryd yr her yna ymlaen ac wneud yn siŵr bod yna strategaeth sydd yn gyraddadwy, yn realistig iawn, ond hefyd yn gwneud gwahaniaeth yn y cyfnod trosiannol yma. Felly ga i ddiolch i chi gyd am hynny. Os nad oes na gwestiwn neu sylw gan unrhyw un arall, dwi'n edrych o gwmpas y sgrin a dwi'n ymddiheuro os dwi'n methu rhywun. Na, ga i droi i cynghorydd Dafydd Rhys felly gynnig yr argymhelliad yn hwnna, yn y adroddiad. Diolch Dafydd. Diolch yn fawr Anna, neu ddarllen allan fel mae ar y papur gynnau yma. Argymellir bod y Pwyllgor Gwaith yn argymellu i'r Cyngor Sir i fod yn mabwysiadu'r cynllun trosiannol a fydd yn darparu fframwaith gweithredol i swyddogion gyflawni amcanion strategol allweddol trwy gamau weithredol diffinedig yn ystod y cyfnod adfer yr ynys yn union ar ôl y pandemig. Mae cynllun hwn wedi esblygu o gynllun cyflawni blynyddol 2020-2022. Diolch. Diolch Dafydd. Os na eilydd y cynghorydd Carwyn Jones yn codi law i eilio fyna. Diolch. Mi ai gwmpas o'n am bleidlais gychwyn efo cynghorydd Ian Williams. Cefnogi. Diolch. Y cynghorydd Meirion Jones. Ia, cefnogi, diolch. Diolch. Y cynghorydd Hugh. Cefnogi. Diolch. Y cynghorydd Robin Williams. Cefnogi. Diolch yn fawr. Y cynghorydd Alun Mymru. Cefnogi. Diolch Alun. A'r cynghorydd Bob Parry. Cefnogi. Diolch Bob. Diolch. Mi awn ni nôl, ond ga i ddiolch i cynghorydd Dylan Rhys ar ran y pwyllgor sgrwtini a hefyd y bore yma. Felly mi wnawn ni mynd ymlaen i'r cynllun, i'r 6 eitem ar yr agenda arferol. Nawn ni adael o fel a dwi'n meddwl sydd yn iawn bod chi, sef y strategaeth hybu'r Gymraeg. Mi oedd y cadeirydd y pwyllgor sgrwtini Cadeiryddau wedi gobeithio ymuno, ond mae o'n cael traffer cysylltu bore yma. Felly y gai ofyn y swyddog, os ydych chi'n gallu cyfrannu ar ran yr pwyllgor, ydy hynna'n iawn, Anwen Davies, ynddi? Diolch Anwen. Felly mi wna ni'n strategaeth hybu'r Gymraeg, mi gychwyn ni efo'r deilydd portfolio, wedyn fydden ni'n troi'r swyddog sefyllfao'r Owen, a wedyn fydden ni'n mynd at mae yna sŵn yn dod yn ôl, jyst rhag ofyn bod rhywun heb i miwtio, ni gael jyst wneud yn siŵr bod yr ansawdd sain yn wedyn fydden ni'n mynd at swyddog ar ran y pwyllgor sgrwtini ac yn deall yn iawn bod y cadeirydd yn cael trafferth ymuno o ran problemau ydy hynny technegol. Felly, y deilydd portfolio di'r cynghorydd Ian Williams. Diolch, Ian. Diolch yn fawr i chi. Ac yn gyntaf, dwi eisiau diolch i'r swyddogion yn enwedig Ffreuer am baratoi y strategaeth. Y cefndir i'r strategaeth, fel da chi gyd yn gwybod erbyn hyn, mae'n ofynnol i ni fel Cyngor Sir baratoi strategaeth i hybu'r Gymraeg. A pwrpas y strategaeth yw amlinellu sut da ni am hyrwyddo'r iaith a hwyluso ei ddefnydd ehangach ar yr ynys. Mae rhaid iddo fo hefyd gynnwys targed ar gyfer gynyddu neu cynnal nifer y siaradwyr Cymraeg yn yr ardal erbyn diwedd y cyfnod. Mae hyn yn anodd, da ni yn gweld demograffeg y môn yn newid, a tydi canlyniadau'r cyfrifiad dwytha dim ganddo ni, felly da ni yn mynd i gadw'r targed fel targed interim.
Hwn ydy'r ail strategaeth i ni ysgrifennu. Mae'r cyfnod y llall wedi dod i ben yn y flwyddyn yma, ac mae asesiad hefyd o'r strategaeth yna ynghlwm yn y pecyn adroddiadau. Mae'r strategaeth, mae yna blaenoriaethau, 3 blaenoriaeth sydd yna. Plant, pobl ifanc a'r teulu, wedyn y gweithle, gwasanaethau Cymraeg a'r silwaith, ac yn olaf y gymuned. Ac i gyd fynd efo'r blaenoriaethau yma, mae yna y cynllun gweithredu blwyddyn ynghlwm efo yr adroddiad. Mi fydd y cynnydd yn cael ei asesu gan y fforwm iaith yr ynys, fforwm o randdeiliaid o nifer o sefydliadau arall da ni yn cydweithio gyda nhw. Wedyn mi fyddan nhw yn asesu ein cynnydd ni yn blynyddol, ac mi fydd yr adroddiad blynyddol yn cael ei gynnwys yn ein adroddiad blynyddol ni ar safonau'r iaith Gymraeg. Fel da chi newydd sôn, mae'r adroddiad neu'r strategaeth wedi bod ger bron yr Pwyllgor Sgrwtini Partneriaeth ar y 9 o'r mis yma, ac wedi cael bod allan i ymgynghoriaeth, ac da ni wedi cael o ddeutu dros 20, rhwng 20 a 30 o beth sy'ch chi'n galwch sylwadau adborth ar y strategaeth. Felly, os oes gennym ni unrhyw gwestiynau gan y Pwyllgor, dwi'n siŵr fydd Ffreier neu fi'n hapus i atab nhw. A wedyn, gwch chi ddod nôl wedyn, mae yna 2 argymhelliad ym iau trwy'r hyn ar y diwedd. Diolch. Diolch. Na i droi'r swyddog Ffreier. Ydy eisiau ychwanegu unrhyw beth? Diolch. Dim i ychwanegu gen i, diolch. Diolch yn fawr. A dyn, na ni droi at swyddog sgrwtini Anwen, beth sydd yn ei sylwadau'r sgrwtini. Diolch Anwen. Fawr iawn. Adroddiad i hwn ar ran cadeirydd y Pwyllgor Sgrwtini sydd yn amlwg yn cael trafferthion technegol bore yma i gysylltu efo'r Pwyllgor. Fel sydd wedi cael ei nodi flaenorol ar y 9 Tachwedd, by'r Pwyllgor Sgrwtini Partneriaeth yn cadfywio edrych ar y pwnc yma, a mae gennyn nhw chydig bach o sylwadau gyflwyno sylw'r Pwyllgor Gwaith a hefyd yna argymhelliad ganddyn nhw. Yn gyntaf, bydd yn ofyn cwestiynau ynghylch a oedd yna unrhyw risgiau neu concerns penodol am statws y Gymraeg ar yr ynys fel mae pethau'n sefyll ar hyn o bryd. Gwnaeth sylwadau hefyd ynghylch yr her o graffu strategaeth a chynnig sylwadau am y llwyddiant posib oherwydd y diffyg data cyfredol sydd ar gael ar hyn o bryd. Gyrfynwy cwestiynau hefyd am y bosibilrwydd o ymgorffori'r defnydd a hefyd hybu'r defnydd o'r Gymraeg yn y sector breifat yn y ddogfen gan y Cyngor Sir. Ac yn ola, mynegwyd pryderon ynghylch y gostyngiad amlwg yn nifer y siaradwyr Cymraeg ar yr ynys ac yn parhau i fod ar un lefel cyffelyb ar 50au y ganrif ddwytha a'r effaith all hynny gael ar y gymuned a hefyd dyfodol y iaith Gymraeg yn gyffredinol. Dyna sylwadau'r Pwyllgor. Ar ôl pwysau mesur, by'r Pwyllgor yn gwneud 2 argymhelliad sylw'r Pwyllgor Gwaith bore yma. Yr un cyntaf oedd argymell cyhoeddi'r strategaeth fel y Gymai, sef adroddiad asesiad drafft ar y Gymraeg ar wefan y Cyngor, ac yn ail, cymeradwyo i'r Pwyllgor Gwaith i'w mabwysiadu gan y Cyngor y strategaeth hybu'r Gymraeg ar gyfer y cyfnod 21 i 26 ac awdurdodi'r swyddogion mewn ymgynghoriad efo'r deulu portffolio i gwblhau unrhyw newidiadau fydd ei angen fel mae'r strategaeth yn mynd trwy'r daith wleidyddol. A dyna sylwadau y Pwyllgor Gwaith, y Pwyllgor Sgrwtini Partneriaeth yn cadfywio sylw'r Pwyllgor Gwaith bore yma. Diolch yn fawr i chi. Diolch Anwen am gamu fewn y fanna efo sylwadau'r Pwyllgor Sgrwtini a diolch hefyd i aelodau'r Pwyllgor Sgrwtini Partneriaeth a'n Gaderyddi'r Cynghorydd William Jones am graffu yn fanwl. Felly dwi'n agor allan wan i aelodau o'r Pwyllgor Gwaith. Oes ganddo chi unrhyw gwestiwn neu sylw ydych chi'n dymuno i wneud gan gofio bod nifer ohono ni wedi bod ar y siwrna efo'r adroddiad hon sgrym dipyn o amser. Felly oes gennych chi unrhyw sylw neu cwestiwn ydych chi'n dymuno i wneud yn ychwanegol?
Na, pawb i weld yn hapus. Cynghorydd Robin Williams, diolch Robin. Ie, mae'n mynd i gadarnhau be ti'n newydd dweud. Oeddwn ni a bod yn berffathonus, mae hwn yn rhywbeth da ni wedi drafod drosodd dros y misoedd dwytha yma. So ni'n licio meddwl bod yn etholwyr ni allan yma na meddwl bod ni ddim yn trafod y mater heddiw yma a ni'n ar sgrin. Ond wrth gwrs da ni wedi trafod hyn ar nifer o achlysuron fel mae yr adroddiad yma wedi dod yn ôl ac ymlaen i'r Pwyllgor Gwaith dros y misoedd dwytha yma. So ni jyst yn licio diolch am y gwaith sydd wedi bod yn mynd ymlaen yn y cefndir i ddod ar adroddiad ymlaen heddiw yma. Diolch yn fawr Robin, diolch am hynny. Ac a hefyd diolch i Freer cymryd drosodd rhai misoedd yn olwan yn y swydd a wedi rhedeg gyda'r baton hefyd, felly diolch. A diolch i Carol Wyn oedd yn gwneud y swydd yn gynt hefyd, nath roed y sylfaeni na i lawr er mwyn cyrraedd fama hefyd, felly diolch. Felly na i droi rownd os oes ddim unrhyw sylw ychwanegol, dwi'n checio gwmpas os oes rhywun eisiau gwneud unrhyw gwestiwn arall, nag oes. Na i droi felly i'r deilydd portffolio i gynnig yr argymhellion. Diolch Ian. Diolch yn fawr. Felly'r argymhelliad cyntaf ydy gofynir i'r Pwyllgor Gwaith gymrydwyo cyhoeddi'r canlynol ar wefan gorfforaethol ac cyhoeddi'r strategaeth iaith Gymraeg 2016 tan 2021 yr adroddiad asesu. Yr ail argymhelliad ydy gofyn i'r Pwyllgor Gwaith argymell i'r cyngor y dylid cymrydwyo'r canlynol strategaeth hybu'r Gymraeg 2021 i 2026 ac awdurdodi'r swyddogion perthnasol mewn ymgynghoriad ar deilydd portffolio i wneud unrhyw adolygu pellach o strategaeth drafft cyn ei chyhoeddi ar wefan y cyngor dim hwyrach na yr unfed ar 20 o Ragfyr 2021. Ac i nodi'n sydyn i ofyn i Freer, yn yn rhagair i, mae yna gangymeriad bach, da ni'n sôn am cyfrifiad 2021. Mae eisiau newid hwnna i cyfrifiad 2011. Wedyn dyna'r unig adolygiad dwi yn credu sydd angen ei wneud, ac diolch eto am i Meirion Jones am bwyntio hwnna allan i fi bore yma. Diolch yn fawr i chi. Gret. Diolch. Felly dyna'r cynnig, oes na eilydd os gwelwch yn dda i'r cynnig. Fe nath llaw Meirion Jones, sori, cyrraedd y lais di, dyna mae'n digwydd yn aml Robin, ond nath llaw cynghorydd Meirion Jones wneud i wneud dderbyn o fel yr eilydd. Di mi ai o gwmpas y bleidlais y cynghorydd Richard Byw. Derbyn. Diolch. Y cynghorydd Robin Williams. Derbyn. Y cynghorydd Carwyn Jones. Derbyn. Y cynghorydd David Rhys Thomas. Dwi'n yn derbyn. Y cynghorydd Alun Mymru. Ategu ag derbyn ag ategu diolchiadau i bawb sydd wedi bod yn ymwneud â hwn dros y misoedd diwethaf a'r blynyddoedd dwytha hefyd. Diolch Alun. A'r cynghorydd Bob Harry. Derbyn. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. Da ni rwan yn symud ymlaen i marathon y deilydd portffolio cyllid a da ni'n cychwyn efo eitem rhif 7, sef y monitro cyllideb refeniw chwarter 2. Mae David Roberts yma'n bresennol fel cadeirydd y panel scrutiny cyllid, a mi fyddai jyst yn troi at chdi David com bod yna sylwadau eisiau wneud, ond yn amlwg os oes gennych chi ddim, mae hyn yn iawn, ond i fi sicrhau bod chi wedi cael cyfle i lleisio barn y panel yn ystod y chi. Mi at Robin, at y swyddog perthnasol sef Mr Mark Jones, a wedyn mae'n troi at chdi David jyst rhag on bod gennych chi sylwadau fel panel cyllid i wneud. Robin, diolch i chdi. Ia, diolch yn fawr iawn. Mi gychwynna i'r marathon gan obeithio fyddwch chi dal yn effro erbyn i mi ddod i diwedd hi. Ond mi ddechreuan ni bore yma hefo monitro cyllideb refeniw chwarter 2 2021-2022. Ga i gychwyn y cyflwyniad yma bore yma drwy atgoffa pawb. Mae snapshot ydy hwn o lle oedd da ni'n sefyll o ran yr materion ariannol y gronfa cyllideb refeniw ar ddiwedd chwarter 2. Mae'r sefyllfa yn gallu newid yn sydyn, a dyna pam ydw i bob tro yn awyddus i ni fod yn bwyllog yn unrhyw benderfyniadau da ni'n neud, a dim eisiau i ni redeg i ffwrdd efo ryw syniadau gwyllt a gwirion am wario arian yn sydyn, fel welson ni pan wnaethon ni ddod ar adroddiad refeniw o flaen y cyngor ar ddiwedd flwyddyn dwytha. Mi oedd gynnon ni danwariant eitha sylweddol,
ond wrth gwrs o fewn mater wythnosa, mi oedden ni'n gwynebu yr her o fod angen atgyweirio y to yn canolfan addysg y bont oedd yn chwalu yr tanwariant yna mwy neu lai i gyd. Wedyn dwi'n meddwl bod yn bwysig ofnadwy i ni fod yn bwyllog yn y ffordd da ni'n gwneud penderfyniadau ariannol. Y sefyllfa fel mae hi yn sefyll ar ddiwedd chwarter 2 ydy yn bod ni ar hyn o bryd yn rhagweld y bydd na danwariant eleni o 1.29 miliwn sydd yn cymateb i 1.4% o gyllideb net y cyngor. Ond dwi'n mynd i bwysleisio bore yma bod na nifer fawr iawn o heriau yn gwynebu ni ac yn cael ei nodi yn yr adroddiad sydd yn gymwysiedig o dan adran 10. Gyntaf oll, gai just wneud un peth yn berffaith glir ar ran neu'r mwyn yn ysgolion ni fel bod gen nhw ryw sicrwydd yn mynd ymlaen. Yn wahanol iawn i'n cymdogion toriaid ni neu'r un cymdogion ni sy'n cael ei arwain gen y toriaid yng Nghonwy, fyddan ni ddim yn gofyn i'r ysgolion wneud i fyny unrhyw symiau o ran y cynnydd mewn cyfloga i athrawon. Mi fyddan ni'n ariannu hwnnw yn llawn. Wedyn dwi eisiau'r sicrwydd yna gael mynd allan i'n ysgolion ni i wybod na fyddan ni ddim yn gofyn i chi wneud i fyny unrhyw ran o'r cynnydd yna. Ond yr heriau sydd yn gwynebu ni, mae yna nifer o risgiau, fel dwi'n deud, wedi cael eu rhestru o dan paragraff 10 yn yr adroddiad sydd ynghlwm. Yn gyntaf oll, y galw am wasanaeth, da ni wedi gweld cynnydd yn y galw am wasanaeth, y nifer o wasanaethau dros y misoedd dwytha. A mae hynny wrth gwrs yn rhywbeth sy'n medru cynyddu yn arw yn ystod y geia yn enwedig ar y gwasanaethau oedolion ni ac ar y gwasanaethau priffyrdd ag ati. A da ni wedi gweld cynnydd yn y galw am wasanaeth hefyd o ran y gwasanaeth plant dros y misoedd dwytha fel mae cyfyngiadau wedi cael eu llacio. Hefyd, da ni'n gwynebu risgiau o ran codiadau cyflog a be fydd y lefel o godiadau cyflog sydd yn cael eu cytuno. Da ni wedi cyllido ar gyfer be oedden ni'n feddwl fysa'r anghenion, ond ar ddiwedd y byd, dydyn ni ddim yn gwybod be fydd hynny. Hefyd, mae yna gynnydd yn y cyflog byw cenedlaethol, ac fod rhan fwyaf o swyddi y cyngor yn talu yn uwch na hwnnw, yn amlwg mae yna ambell un fydd yn angen i cynyddu oherwydd hynny. Mae chwyddiant yn cynyddu, a mae chwyddiant yn debygol o gynyddu eto fel mae'r economi yn agor i fyny ac yn tyfu. Sy'n mond rhaid i rywun edrych ar bris litr o betrol neu diesel i gymharu a be oedd amser yma flwyddyn dwytha. Mae o fyny tua 50% ar lle oedden ni flwyddyn dwytha pan da chi'n medru prynu litr o betrol am bunt. Rwan mae nesaf beth i bunt 50. Mae yna lot fawr iawn o'r tanwariant yn dod o swyddi gwag, ac wrth gwrs fel fydd y swyddi yna yn cael ei llenwi, yna fydd y costau o hynny yn cynyddu. Da ni dal yn gwynebu heriau o ran colled incwm. Mae yna un her da ni'n mynd i fod yn wynebu o ran trio lleihau ar y niferydd sydd yn ddigartra, a mae hwnna'n amlwg yn mynd i gostio ni. Da ni ddim yn gwybod lle da ni'n sefyll o un blwyddyn i'r llall cyn bellad yma y grant tuag at y gwasanaeth oedolion yn y cwestiwn. Yndan, da ni wedi bod yn ffodus o dderbyn hwnnw blwyddyn ar ôl blwyddyn am nifer o blynyddoedd, ond does a dal ddim sicrwydd bod ni'n gwybod bod hwnna'n dod i mewn o un blwyddyn i'r llall. So da ni chwaith wrth gwrs ddim yn gwybod be fydd yn setliad ariannol ni o Lywodraeth Cymru. Hyd nes dwi'n meddwl bod fi'n iawn yn deud yr 30 o mis yma, wedyn 2 neu 3 diwrnod o flaen y Nadolig gawn ni wybod lle ydyn ni'n sefyll, ac wrth gwrs wedyn bydd rhaid i ni roed y gyllideb efo'i gilydd mewn amser byr ofnadwy mwyn i gael popeth yn ei le erbyn y 1 o Ebrill. A wedyn costa ychwanegol hefo
Iechyd Porthlaoedd, sef y Port Health Authority yma sydd yn rhywbeth sydd yn ofynnol rwan ar gyfer bob un bob mynediad i mewn i Brydain, os liciwch chi Brydain, ond faes awyr neu dion borthladd, mae rhaid cael y Port Health Authority yma'n ei le, a tydan ni ddim yn gwybod be fydd yr effaith hwnnw arna ni, achos ni fydd yn gyfrifol amdano fo fel cyngor, ond ydyn ni'n gwybod sut mae hwnnw'n mynd i gael ei ariannu ag yn y blaen. Wedyn, mae yna nifer fawr iawn, a mae yna lawer mwy o wybodaeth yn paragraff 10 o'r adroddiad. Ond, fel dwi'n dweud, sefyllfa iach, fel mae pethau'n sefyll ar hyn o bryd, ond gadwch i ni bod yn ofalus, gadwch i ni beidio rhithro i mewn i unrhyw benderfyniadau, meddwl am wario arian, achos ar ddiwedd y dydd, da ni ddim yn gwybod beth sy'n dod lawr y trac, a mae rhaid i ni fod yn cymryd gofal i wneud siŵr yn bod ni yn gallu cario ymlaen i droed y gwasanaeth mae pobl Môn i angen dros y misoedd sydd i ddod. Wedyn, ar hynny eiria, na i drosglwyddo i Mark Jones am ei sylwad efo. Diolch fawr iawn. Diolch Mark. Diolch Robin. Diolch yn fawr, jyst i ategu y pwyntiau yma Cynghori Robin Williams newydd ddeud. Fel arfer mewn blwyddyn arferol erbyn diwedd chwarter 2, mae'r pictiwr yn dechrau cymryd siap a da ni'n rhagweld sydd fydd pethau yn troi allan erbyn diwedd y flwyddyn. Ond mae yna lot o ffactorau flwyddyn yma sydd yn gwneud y flwyddyn yn wahanol a lot o ansicrwydd dros be fydd yn digwydd yn yr ail hanner, codiad cyflog, chwyddiant fel arfer, di chwyddiant diolch yn symud llawer, diolch yn cael llawer effaith, ond mae o flwyddyn yma. Yr ansicrwydd o gwmpas Covid a'r sefyllfa yna a be fydd yn digwydd os oes yn angen cau eto neu fwy o achosion yn codi a fwy o wariant yn disgyn ar y cyngor i weithredu ar. A hefyd yr sefyllfa gofyn am wasanaeth oedolion plant digartrefedd yn un arall, da ni'n dechrau gweld pwysau yn hefyd. So mae yna lot o bethau fedra newid y sefyllfa, ond mae'r ffaith bod ni yn rhagweld tanwariant yn rhoi ni mewn sefyllfa cry ariannol yn symud ymlaen, a hefyd yr lefel o falansa mae'r cyngor yn ddal ar hyn o bryd hefyd yn cryfhau yn sefyllfa ariannol ni. Jyst i nodi ar pwynt 9, yr tabl sy'n dangos faint o arian da ni wedi cael gan Llywodraeth Cymru. Jyst i ddiweddaru chi, erbyn rwan i diwedd mis Hydref, da ni wedi hawlio 2.7 miliwn a wedi derbyn jyst dros 2 biliwn o arian yn barod gan Llywodraeth Cymru. A mae yna o gwmpas 700,000 da ni wedi hawlio am disgwyl penderfyniad, ond da ni'n rhagweld problem efo hynna, da ni'n rhagweld fydd yr arian yn dod pan mae Llywodraeth Cymru wedi prosesu'r taliadau ac yn y blaen. Gar hynny, hapus i dderbyn unrhyw gwestiwn. Diolch yn fawr. Diolch Mark. Na i ofyn i chi y cynghorydd Dafydd Roberts os gen y panel scrutiny cyllid unrhyw sylwadau i wneud. Diolch Dafydd. Dwi'n meddwl Tom, llawer o beth i ychwanegu wedi gwir, wnaethon ni drafod y risgiau fel mae Robin wedi mynd drwyddyn nhw mewn ffordd. I raddau efo adroddiad efo hyn, mae fatha trio dreifio car tan sbio yn y drych yn ydy. Da chi'n gwybod beth sydd wedi digwydd, a mae hynny wedi bod yn iawn, ond mae beth sy'n blaenau ni'n mynd i fod yn holl o wahanol, dydi. Ond wedi dweud hynny, mae'r ffaith bod ni efo 2.5 miliwn o danwariant i banel sgwtini cyllid, fedar yna ond bod yn beth dan yna. Diolch fawr iawn. Diolch Dafydd, a diolch i'r panel i gyd am ei gwaith yn craffu hefyd. Dwi am gan ddefnyddio, dweud am Meirion gyntaf, fel meddyliau cadeirydd, a na i ofyn y cwestiwn wedyn. Diolch Meirion. Diolch. Dwi eisiau tanlinellu'r pwynt o fod yn ddarbodus ac y mater ynglyn ag tal athrawon. Da ni wedi bod yn, pan ni'n edrych ymlaen a defnyddio sylw Dafydd wan, oeddwn ni yn ddarbodus, ond ni yn dal yn ôl efo gwario arian, a mae hynny wedi talu ni. Ac yn arbennig, oherwydd bod ni wedi cynnwys 100 ar gyfer codiad cyflog athrawon, ac roedd, wrth gwrs, y codiad yn 1.75, oedd
cyllideb neu cyllidebau ysgolion yn mynd i fod yn 127 o filoedd yn fyr. Ond oherwydd bod ni wedi cael grant o 135 o filoedd gyn Llywodraeth Cymru ynglyn â hyn, wrth gwrs, da ni wedi gallu goresgyn y broblem a dyda ni ddim yn yr un twll ac mae cyngor Conwy. A diolch i Mark am bwyntio y mater yma allan, ond oeddwn ni wedi weld o yn y Daily Post dydd Sadwrn, sydd yn gwneud darlleniad anffodus mewn nifer o faterion. Ac wrth gwrs y penawd ydy Schools asked to fund own teachers' pay rises. A mae hynny yn berthnasol i gyngor Conwy. A dwi ddim eisiau cymryd y cyfle yma i fod yn pwyntio allan pwyntio bys ar gynghorau eraill, ond jyst i ddeud i bobl sylweddoli bod ni wedi bod yn meddwl am bethau fel hyn misoedd yn ôl, a pen ni gael y cyfle wrach i wario pres, bod ni wedi bod yn arbodus ac wedi cymryd hwn i ystyriaeth, fel dwi'n dweud, misoedd yn ôl. Ac dwi'n falch o gallu dweud bod ni efo mater yma o gyflogau athrawon mewn sefyllfa, be gai ddeud, gyfforddus ar hyn o bryd. Diolch. Diolch Meiron, a diolch am hynny. Reit, oes yna unrhyw gwestiwn neu sylw arall? Mae genna i sylw lle mae Mark newydd ddeud ynglyn â faint o arian da ni wedi gallu i gael yn ôl gan y Llywodraeth oherwydd effaith Covid ar y gwasanaethau. A da ni gyd yn ymwybodol bod hwnna'n dod i ben flwyddyn nesaf, mae'r Llywodraeth wedi gwneud o'n glir bod hwnna'n dod i ben. Pan o Robin yn mynd drwy y rhestr sydd ar eitem 10, mae'n bwysig nodi i bawb sydd yn fan hyn yn gwrando ac yn clywed pan mae'r rhai yn trio deud o ddylen ni wario ac wario yn rhwydd, bod ni'n rhaid i ni fod yn ofalus achos mae yna pwysau, a dydy'r pwysau o ran digartrefedd, dydy'r pwysau chwaith ynglyn â incwm ddim yn mynd i fynd ar ddiwedd mis Mawrth nesaf fatha rhyw switch a bod problem wedi diflannu, ond mi fydd yn gallu ni i gael yr arian yn ôl yn mynd. Felly dwi jyst wirioneddol angen amlegu'r risg gen hynna i'r awdurdod yma o Ebrill nesaf ymlaen o ran cynnal cyllidebau o dan y pwysau ychwanegol sydd wedi bod yn cael ei ariannu hyd at hyn drwy'r ffordd yna o gael arian yn ôl gan y Llywodraeth. Felly dwi jyst yn bryderus iawn am hynny. Ac y nifer o bwyntiau sydd o dan eitem neu 10 yn y adroddiad. Rich, eisiau diw, ti eisiau dweud? Ie, diolch. Ie, ond y dilyd portffolio sôn yn ei adroddiad rwan efo'r y Border Control Post sydd angen ei sefydlu yn Gaergybi. A mae hwn yn risg mawr i ni fel cyngor ac i'r adran. Mae hwn i fod i mewn wedi sefydlu erbyn mis Gorffennaf flwyddyn nesaf. A da ni dal yn disgwyl Llywodraeth Cymru ddeitha ni sut mae hwn cael ei ariannu. Ac hefyd, i staffio, fel deud, mae yna brindar o staff fel mae hi rwan, ac i gael swyddogion profiadol i redag hwn, fydd yn challenge aruthrol i ni fel cyngor, ac i ariannu fo, so mae hwnna yn broblem mawr i ni i ddwad yn y flwyddyn nesaf. Diolch. Diolch, mae'n bechan nad oes gen Mark rhyw crystal ball dydy i fedru deithio ni'n union beth sydd wedi ddod a bod ni'n gallu gosod y gyllideb yna ar sail hynny. Ond fel da ni wedi cael, mae'r cyngor da ni wedi cael gen y swyddogion yn enwedig gwerthosod y gyllideb a roed tal athrawon i fewn wedi galluogi ni ddiogelu'r cyllidebau yn yr ysgolion a felly. A dyna'r fath o gyngor da ni wastad yn werthfawrogi'n fawr iawn. Felly Mark wedi rannu'n diolchiadau ni hefo'r tîm am wneud yn siŵr bod yna lywodraethiant diogel o arian cyhoedd yma ar Ynys. Diolch Mark. Oes na unrhyw gwestiwn neu sylw arall cyn i mi droi at Robin am yr argymellion? Na, cyn i droi at Robin am y rhestr o'r argymellion. Diolch Robin. Ia, diolch yn fawr iawn. Mae yna 4 argymhelliad yn gyntaf. Nodi y sefyllfa a amlinellir yn atodiadau A a B mewn perthynas y perfformiad ariannol yr awdurdod hyd yma ar alldrodi sgwiliedig ar gyfer 2021-2022.
Mae'r sefyllfa hon yn ddibynnol ar gymorth parhaus gan Llywodraeth Cymru i gyllido'r golled ariannol a'r costau ychwanegol sy'n wynebu'r cyngor yn ystod gweddill y flwyddyn ariannol o ganlyniad i'r coronavirus. Yn ail, nodir crynodeb o'r cyllidebau wrth gefn ar gyfer 2021-2022 fel y manylir arnynt yn atodiad C. Yn drydydd, nodir sefyllfa mewn perthynas â'r rhaglenni buddsoddi i arbed yn atodiad Ch. Ac yn bedwerydd, nodir modd y caiff costa, asiantaeth ac ymgynghorwyr ei monitro yn 2021-2022 yn atodiadau D a Dd. Diolch yn fawr iawn. Diolch, Robin. Diolch. Oes na eilydd os gwelwch yn dda i'r argymelliad yna? Glwn i eilio. Na, y cynghorydd Alun Mymru. Diolch, Alun, am eilio. Felly mi ai drwy'r bleidlais. Y cynghorydd Ieuan Williams. Ie, cefnogi. Diolch yn fawr. Y cynghorydd Meirion Jones. Ie, dwi'n cefnogi fe. Diolch. Y cynghorydd Richard Byw. Cefnogi. Diolch. Y cynghorydd Carwyn Jones. Derbyn. Diolch, Carwyn. Y cynghorydd David Rhys Thomas. Dwi'n yn derbyn. Diolch. A'r cynghorydd Bob Harry. Derbyn. Diolch, Bob. Da ni'n symud ymlaen rwan i'r 8fed eitem ar yr agenda, sef y monitro cyllideb cyfalaf chwarter 2, ac a'i nôl drosodd, a na i wneud yn yr un drefn, Robin wedyn Mark, a wedyn y sylwadau gen y panel scrutiny, os oes na'n drwy'n law David fel cadeirydd. Diolch, Robin. Ie, diolch yn fawr iawn. Pan wnaethon ni osod y gyllideb ar gyfer eleni, wnaethon ni osod cyllideb cyfalaf o 56.947 miliwn o bunna. A mi welwch chi o tabl 2 be oedd yr arian yna wedi cael ei glusnodi ar ei gyfer o. Ar hyn o bryd, i fyny at diwedd chwarter 2, mi oedden ni wedi proffilio bysa ni wedi gwario 15.2 miliwn, ond y gwariant gwirioneddol erbyn diwedd chwarter 2 oedd just o dan 12.7 miliwn. Nifer o'r resyma drost hyn gan gynnwys pethau yn llithro o ran amser. Enghraifft, dau beth sydd yn agos iawn at ynghalon ni yma yn eithwi ydy y prosiectau yn ymwneud â llifogydd mhorthaethwy ac yn Llanfairpwll. Mi oedd na fwriad i fod wedi cael rhaw yn y ddaear yn ystod y flwyddyn ariannol yma, mwyn gwneud y gwaith hwnnw, ond yn anffodus oherwydd amgylchiadau tu hwnt i rym yr gwasanaeth, mae'r gwaith yna wedi llithro a fydd o ddim yn digwydd bellach tan y flwyddyn ariannol nesaf. Wedyn dwi'n meddwl na peth pwysig i rywun ystyried pan da ni'n edrach ar materion cyfalaf ydy na does na ddim risg o ran y prosiectau yma beidio digwydd, ond mae yna lithriadau yn gallu digwydd o ran amseriad. A'r peth pwysig ydy o ran y gwariant cyfalaf na da ni ddim yn colli dim grantiau sydd wedi cael eu cytuno ar yn rhan i gyn Llywodraeth Cymru. A dwi'n falch o ddeud fel mae pethau'n sefyll ar hyn o bryd, dyda ni ddim mewn unrhyw berig o golli dim o'r grantiau yna sydd wedi cael eu cytuno, ac eto sy'n cael ei nodi yn fanna yn paragraff 2.1. Wedyn ar hynny, chydig o eiriau na i drosglwyddo rhywun i Mark am ei sylwadau fo, a wedyn gewch chi ddod nôl ato fi ar gyfer yr argymhelliad. Diolch. Ie, diolch yn fawr. Ie, fel arfer mae gyllideb cyfalaf, diolch mor hawdd i redeg rei o'r prosiectau, cos da ni'n ddibynnol ar grantiau allanol neu cytuno, prynu tir ac yn y blaen. Felly mae bethau tu allan i reolaeth y cyngor weithiau yn dal ni nôl. Mae o'n amlwg hefyd o ran, ydych chi'n gweld yr gyllideb, yr cyfrif revenue tair gwariant yn fanna, mae prinder, contractwyr, cost deunydd yn codi, prinder deunydd cynnal a chadw, a yn effeithio sut mae contractwyr ni yn gallu symud ymlaen efo rei o'n prosiectau ni sy'n dal ni nôl yn fanna sy'n ychwanegol i'r heriau arferol o gwmpas yn cynllun cyfalaf ni, neu'n gyllideb cyfalaf ni. Hefyd mae penderfyniad sydd wedi bod o dan reolaeth y cyngor o gwmpas ysgolion ac yn y blaen wrth gwrs wedi
wedi cymeryd ei amser, ac wrth gwrs oedd o'n berffaith iawn i gymeryd ei amser i wneud y penderfyniadau yna, ond pe da ni wedi rhoi y gyllideb at ei gilydd, da ni'n disgwyl i bethau ddigwydd, bosib dipyn bach yn gyflymach na sy'n yn digwydd yn diwedd. O ran symud ymlaen, a dwi'n meddwl bod fi wedi sôn am hyn o blaen, bod ni'n gobeithio trio cael y gyllideb cyfalaf ar gyfer flwyddyn nesaf, wedi gytuno i cymeradwyo cyn yr amser arferol, sef ganol mis Mawrth, a na ni drio ddod efo ymlaen, a fydd hynna'n rhoi cyfla i staff y gwasanaethau i wneud y gwaith tendro ac yn y blaen dipyn bach cynt, a gobeithio na ni elwa o hynna oherwydd fydd gwaith yn gallu cychwyn yn gynt yn yr ha, pe mae tywydd yn well a'r prosiectau medru symud ymlaen. So gobeithio fydda ni symud hwnna ymlaen i wneud pethau, tanwariant yn llai yn symud ymlaen, ond fel arfer, da ni'n rhagweld pe da ni'n rhoi y gyllideb at ei gilydd, bob peth yn disgyn i mewn i lle yn weddol hawdd, a wedyn pe mae prosiectau yn symud ymlaen, bob tro mae yna broblemau yn codi sy'n dal ni nôl. Ond fel ddudodd cynghorydd Robin Williams, dyda ni ddim yn golli unrhyw grant oherwydd y llithriad yn y prosiectau, a fydd yr grant yna ar gyfer blwyddyn nesaf pe da ni'n cwblhau y prosiectau yma. Diolch yn fawr. Diolch Mark, a mae'n rhoi Dafydd yn y sylwadau gen y panel. Ia, fatha'n dweud, dwi'n meddwl, mae yna rhywfaint o bryder bod ni ddim yn symud ymlaen efo'r prosiectau. Ar un peth, mae'n amlwg mae'r pres dal gynno ni, ond mae'r pryder yma dros cael gafal ar deunyddiau ar gyfer prosiectau ac ar gyfer staff i weithredu prosiectau yn bryder. Mi wnaethon ni holi os fydda unrhyw posibilrwydd o ddod â gwaith i mewn i'r cyngor fel bod ni'n mynd i gweithio, ond fel oedd Mark yn dweud ag ynny, mae'r un broblem efo trio gofal ar gwaith, a ni'n trio cyflogi pobl hefyd yn ei mewn ffordd. So ddim mantas yn hynny chwaith. Wedyn, da ni'n nodi'r pryder, ond da ni'n falch, wrth gwrs, bydd modd cyflymu'r broses efo derbyn y gyllideb gyfalaf yn gynt tro nesaf felly. Yn beth gwych, ond fel arall gan ni'n byd i ychwanegu. Ia, diolch Dafydd, ac diolch i'r panel am yr argymelliad yna, argymelliad oed iawn, ac gobeithio gael ni wireddu hynna yn ddian iawn o ran amseriad y gyllideb gyfalaf. Os yna unrhyw gwestiwn neu sylw cyn i fi ofyn o Robin am yr argymhellion? Na, mae hyn yn faterion da ni'n drafod yn reolaidd beth bynnag ydyn, felly. Na, iawn, mae ofyn Robin, i fynd â ni drwy'r argymhellion, felly Robin, diolch. Ia, diolch yn fawr, mond un argymhelliad sy'n ar yr adroddiad yma, a hynny ydy bod y Pwyllgor Gwaith yn nodi cynnydd y gwariant a'r derbyniadau yn erbyn y gyllideb gyfalaf ar gyfer 2021-2022 yn chwarter 2. Diolch yn fawr iawn. Diolch, Robin. Os na eilydd, os gwelwch yn dda i hynny? Eilio. Cynghorydd Bob Parry, diolch Bob am eilio. Gael fynd o gwmpas chi am bleidlais y cynghorydd Ian Williams. Ie, cefnogi. Diolch y cynghorydd Meirion Jones. Derbyn. Cynghorydd Richard Dew. Derbyn. Diolch Richard. Cynghorydd Carwyn Jones. Derbyn. Diolch y cynghorydd David Rhys Thomas. Derbyn. Diolch y cynghorydd Alan Mymryd. Derbyn. Diolch Alan, diolch. Mae ni'n symud ymlaen fan i'r 9fed eitem ar agenda, sef monitro cyllideb y cyfrif refeniw tai chwarter 2. Ac eto, Robin, drosodd i chdi. Diolch, Robin. Ia, diolch yn fawr iawn. Monitro cyllideb cyfrif refeniw tai ar gyfer chwarter 2. 2021-2022, unwaith eto fel ddudais i yn wrth gyflwyno'r gyllideb refeniw. Trosolwg ydy hwn, wrth gwrs, ar y sefyllfa fel y gyroddi ar ddiwedd chwarter 2. Mi fedrith dipyn o bethau newid wrth i ni fynd yn y blaen drwy'r flwyddyn efo gwaith sy'n mynd i gael ei wneud ar yn stoc dau ni a hynna a llall ei gilydd. Ond y peth pwysig, fel byddai'n dweud bob tro, ydy ni gofio na fedra ni ddim defnyddio yr arian sydd o fewn y cyfrif refeniw tai ar gyfer dim byd mond yn stoc dau ni. A dwi'n meddwl bod o'n bwysig ofnadwy bod hynny'n cael ei sôn amdan bob tro fel bod pobl yn ymwybodol o lle da ni'n sefyll. Mae'r sefyllfa fel mae hi wedi cael ei nodi yn yr adroddiad ac dwi'n mynd i ofyn i Mark os wneith o yn arwain i drwy'r adroddiad yma yn hytrach na bod fi allan ailadrodd rhai'r peth yma yn mynd i ddweud beth bynnag. Diolch. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Mae'r adroddiad yma yn cynnwys
yr ochr revenue a cyfalaf y cyfrif revenue tai, a da ni wedi trafod y cyfalaf yn y eitem blaenorol. Felly, jyst ar yr ochr revenue, mae'r adroddiad yn dangos neu da ni'n rhagweld fydd yr incwm o renti yn chydig yn is na oedden ni wedi cynllunio. Prif reswm am hynna ydy yr unedau newydd oedden ni'n rhagweld yn dod i mewn i'r stoc a cael ei osod. Mae yna dipyn bach oedi wedi bod sydd yn meddwl da ni ddim wedi gosod gymaint o dai ag oedden ni'n meddwl. Ar yr ochr gwariant sydd ddim yn gynnal chadw, y prif un ydy y lein cyfranogaeth tenantiaeth. Fel arfer mae'r gwasanaeth yn cynnal lot o ddigwyddiadau efo'r tenantiaid, ond oherwydd yr amgylchiadau Covid, dydy hynna ddim wedi bod yn bosib, felly mae yna danwariant yn fanna. Ar yr ochr cynnal a chadw, ydych chi'n gweld, da ni'n rhagweld fyna gorwariant o 300,000 yn fanna. Prif reswm am hynna ydy y ffaith bod yn ystod yr cyfnodau cael lawr, toedd tenantiaid ddim yn dod ymlaen yn gofyn am waith cael ei wneud yn eu tai nhw, oherwydd wrth gwrs toedd nhw ddim yn dymuno cael staff neu contractwyr yn eu tai nhw, so som angan. Felly, oedden ni mwy neu lai yn mynd lawr i gwaith argyfwng yn ystod y cyfnodau yna, ond mae hynna wedi creu backlog o waith mewn tai, a mae tenantiaid wwan yn dod ymlaen a gofyn am gwaith cael ei wneud, a wedyn da ni'n trio gweithredu ar hynna, a fel oedden ni'n sôn hefyd, prisio yr stwff sy'n cael ei ddefnyddio i wneud cynnal a chadw, a prisio gan is-contractwyr yn dechrau codi, sy'n creu pwysau ar y gyllideb yna hefyd. Ond fel oedd Robin yn dweud o fanna, balans cyfrif revenue tai ar gyfer y cyfrif revenue tai yn unig ydio, felly oedden ni'n rhagweld fysa'r balans ar diwedd y flwyddyn pan nathon ni osod y cyllideb yn mynd lawr i 600,000, sef i safswm da ni eisiau cario fel balans ydy hynna, ond da ni'n rhagweld wwan fydd y balans rhyw 4 miliwn a hanner, ond fydd hwnna ar gael ar gyfer gwariant flwyddyn nesaf, a wedyn pe mae hwnna yn mynd lawr i o gwmpas miliwn, sef yr isafswm da ni wedi gosod yn y cynllun busnes y cyfrif revenue tai, wedyn fydda ni'n dechrau benthyg yn erbyn gwerth y stoc fel sydd yn y cynllun mwyn parhau i ddatblygu tai newydd ar yr ynys. Diolch yn fawr. Diolch i chi'ch dau am esbonio hwnna'n yn eglur iawn. Oes yna unrhyw gwestiwn neu sylw gen rhywun ar yr eitem yna? Na? Sori Dafydd Roberts eisiau hofyd ddata chdi fel penod cyllid, sori Dafydd. So gyda ni'n lot o fyd i holi, ond yr unig beth wnaethon ni gael dipyn o drafodaeth ynghylch. Da ni'n cael, dwi'n meddwl bod ni'n reit da yn y ffordd da ni'n casglu dyledion drwg. Ond da ni eisiau holi sut da ni'n cymharu efo'r cymdeithasau tai, a felly da ni eisiau holi. Dwi'n meddwl mae Mark, da ni yn mynd i gael adroddiad ar hynny a fydd o'n adrodd yn ôl i bo hir, dwi'n meddwl. Gwych, diolch, a dim fydda ni'n cael gwybod hynny gennych chi ar 3:15, felly fyddwch ar ôl chi wneud hynna. Diolch, Dafydd. Reit, felly, oes yna unrhyw gwestiwn neu sylw arall? Nag oes, neu ofyn. O'r fanna, dwi'n meddwl, ac ella curo'r gwn i ddatgan ac yn bellad am adolygion rhentu tai y Môn yn bod ydy bod y sefyllfa yn well yn Môn nag ydi o yn un o'r cynghorau eraill sydd wedi cadw i stoc tai. A mae o'n rhywbeth nad ydyn ni'n cael y credyd dyladwy amdano fo yn y wasg wrth gwrs. Gyda hynna. Diolch Alun am diffin eich portffolio fel yr arfer. Diolch Alun am wneud hynny. Ac atgoffa'r wasg o bod yna straeon da ar gael hefyd. Reit. Nai ofyn wrth Robin os neitho i gyflwyno'r argymhellion os gwelwch yn dda. Diolch Robin. Diolch yn fawr iawn, dau argymhelliad sy'n o'n blaen ni efo'r adroddiad yma. Gyfynir i'r Pwyllgor Gwaith nodi'r canlynol, sef yn gyntaf y sefyllfa nodir mewn perthynas a perfformiad ariannol y cyfrif revenue tai mae'r gyfer chwarter 2 2021-2022 ac yn ail yr alltro ar agwelir ar gyfer 2021-2022. Diolch yn fawr. Eilio? Eilio. Cynghorydd Alun Mymru yn eilio. Diolch. Drwy'r pleidlais y cynghorydd Ian Williams. Diolch y cynghorydd Miriam Jones. Derbyn. Diolch y cynghorydd Richard Dew. Derbyn.
Diolch. Cynghorydd Carwyn Jones. Derbyn. Diolch. Cynghorydd Dafydd Rhys Thomas. Yn derbyn. Diolch. A'r cynghorydd Bob Parry. Derbyn. Diolch Bob, diolch yn fawr iawn i chi. Da ni'n symud ymlaen fan i eitem 10 ar yr agenda. A hon ydi y eitem ola di Robin bore yma, diolch. Sef sylfaen y dreth cyngor ar gyfer 2022. Gai hefyd cyn bod ni'n atgoffa pob os ydych chi ddim yn cyfrannu i roed eich hunan ar mute. Mae yna ddim sŵn yn dod yn ôl bore yma. Diolch. Felly, na i droi chi i Robin ar eitem 10. Diolch, Robin. Ia, diolch yn fawr iawn. Adroddiad ydy hon, mater o ffaith ydy hi mewn gwirionedd. Bob blwyddyn mae rhaid i ni wneud asesiad o yr holl eiddo ar hyd y lled yr ynys a categoreiddio heini fel i bod nhw yn gweithio allan faint o dai sydd yna sydd yn cael eu cyfri fel band D-equivalent ar gyfer sylfaen y dreth cyngor ar gyfer y flwyddyn wedyn sef 2022-2023 yn yr achos yma. Felly os gymwch chi'r holl gartrefi yn ardal Amlwch, enghraifft, gymerwn ni hwnnw gan bod ar frig y tabl ar dudalen 153, ar ôl edrach ar bob un o'r tai yna a i ail asesu nhw fel band D-equivalent, mae yna 1,545.22 o eiddo sy'n dod allan fel band D-equivalent, a wedyn drwy'n wneud hynna yn bob un ardal, wrth gwrs, da ni'n dod i fyny hefo ffigwr ar gyfer yr ynys i gyd sydd yn rhoi yr ffigwr sylfaenol yna i ni o ran gosod y dreth cyngor. Wedyn, mater o raid ydy'r adroddiad yma, a fel dwi'n dweud, mater o ffaith ydy o. Dwi'n meddwl bod yna lawer yn byd i drafod, cyn bellach mae hwn yn cwestiwn, ond mi wna i drosglwyddo yr awennau i Mark rhag ond bod o eisiau adio rhywbeth yn fwy na be dwi wedi dweud hyd yn hyn. Diolch yn fawr. Diolch, Robin. Diolch, Mark. Diolch yn fawr, ia. Adroddiad technegol mae'n ofynnol i chi fel y Pwyllgor Gwaith i gytuno ar y ffigurau cyn i nhw gael ei ddefnyddio gan Llywodraeth Cymru ar gyfer y setliad. Mae yna 2 ffigwr yna, un ar gyfer y setliad sy'n dangos cynnydd o ryw 0.57%, sydd ddim yn cynnwys y premium. Mae hynna'n cael ei weithio allan fel hyn oherwydd bod hynna'n caniatáu y cyngor cadw yr incwm y premium a tydi o ddim yn ffeithio yr ffigwr da ni'n gael gan Llywodraeth Cymru trwy'r setliad. A wedyn mae'r ochr ar gyfer ffigwr ar gyfer gosod y dreth, a mae hwnnw wedi cynyddu 1.57%, a mae'r ffaith bod chi wedi gwneud eich penderfyniad ar y premium ail dai eich bwriad chi i gynyddu hwnna o 35% i 50% ydy prif reswm yr cynnydd yna yn y ffigwr yna. Fydd y ffaith bod yr sail y dreth yn newydd yn cael effaith ar pwynt cychwynnol y setliad, a fwy mae'n mynd i fyny, ond mae hefyd yn dibynnu beth sy'n digwydd yn yr 21 awdurdod arall. So mae yna newid, bydd Llywodraeth Cymru yn gweithio allan pe maen nhw newid y pwynt cychwyn y setliad, ond gan i weld fanylion hwnna pe da ni'n derbyn y setliad jyst cyn dolyg. Ond fel dwi'n dweud, mater technegol ydi o, da ni angen i chi gytuno hwn a wedyn fydda ni'n anfon y ffigurau ymlaen i'r cyngor a cymuned a tref perthnasol ac hefyd i'r heddlu, cos mae'r heddlu yn defnyddio y ffigurau pe maen nhw yn gosod i precept nhw hefyd. Diolch. Diolch i chi'ch dau am esbonio mor egwyl. Diolch. Oes yna unrhyw gwestiwn neu sylw ar unrhyw beth sydd wedi cael ei godi fama neu o'r adroddiad? Na, ddim byd. Felly Robin, gai ofyn i chdi gynnig mae'n nifer, mae'r argymhelliad yma'n hir iawn. Yndi, a dwi sicr ddim yn mynd i fynd drwy'r bob un ffigwr sydd yn y tabl yn y trydydd argymhelliad, ond mi na i ddarllen y 3 argymhelliad allan. Felly, rwy'n argymell bod y Pwyllgor Gwaith yn gwneud y penderfyniadau isod. Rhif 1. Nodi cyfrifiad sylfaen y dreth cyngor gan y cyfarwyddwg swyddogaeth adnoddau, swyddog adran 151, bydd yn cael ei ddefnyddio gan Llywodraeth Cymru ar gyfer
cyfrifio'r grant cynnal refeniw i gyngor yn Sir Ynys Môn am y flwyddyn ariannol 2022-2023, sef 31,079.93, gweler atodiad A ar gyfer y cyfrifiad o sylfaen y dreth cyngor at y diben yma sydd yn rhan E6. Yn ail, cymeradwyo'r cyfrifiad at ddiben pennu sylfaen y dreth cyngor gan y cyfarwyddwr swyddogaeth adnoddau swyddog adran 151 am y cyfan o'r ardal ac am y rhannau ohoni am y flwyddyn 2022-2023. Gweler atodiad A ar gyfer y cyfrifiad o sylfaen y dreth, sef rhan E5. Ac yn drydydd, yn unol â deddf cyllid Llywodraeth Leol 1992 a rheoliadau awdurdodau lleol cyfrifio sylfaen y dreth cyngor Cymru 1995, SI 1995/2561 fel y cawsant y diwygio gan SI 1999/2935 a rheoliadau awdurdodau lleol cyfrifo sylfaen y dreth cyngor a'r dreth cyngor dosbarthiadau rhanodedig o aneddau Cymru diwygiad 2004 a rheoliadau awdurdodau lleol cyfrifo wedi ei cyfrif fel cyfrifo sylfaen y dreth cyngor Cymru diwygiad 2016. Y cyfansymiau yma cyngor Sir Ynys Môn wedi cyfrif fel sylfaen y dreth am 2022-2023 yw 32,042 ac fel isod am y rhannau hynny o'r ardal sydd wedi ei restru isod. A fel dwi'n dweud, dwi ddim am mynd drwy bob un o'r llinellau yna yn y tabl yna. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch, ti wedi siomi ni bod chdi'n mynd allan y tabl allan hefyd. Felly na, diolch yn fawr iawn i chi am gynnig yr argymellion yna. Oes na eilydd os gwelwch yn dda i'r argymellion? Is eilio. Diolch. Eilio. Y cynghorydd Ieuan Williams wedi eilio, felly ai ymlaen am y bleidlais y cynghorydd Meirion Jones. Derbyn, diolch yn fawr. Diolch, y cynghorydd Richard Hughes. Derbyn. Diolch, y cynghorydd Carwyn Jones. Derbyn. Diolch, y cynghorydd Dafydd Rhys Thomas. Dwi'n derbyn. Diolch Dafydd, y cynghorydd Alun Mymru. Derbyn. Diolch Alun, a'r cynghorydd Bob Parry. Derbyn. Diolch yn fawr. Da ni'n symud rwan ymlaen i eitem 10 ar yr agenda, jyst i atgoffa pawb a ni wedi delio efo eitem 11 yn gynharach ar yr agenda. A eitem 10 ydy'r cynllun strategol y Gymraeg mewn addysg 2022 i 2032. Mi fyddai'n troi at y deilydd portfolio sef y cynghorydd Meirion Jones, wedyn at y swyddog sef Mr Rhys Howard Hughes, ac wedyn yn amhosib cadeirydd y Pwyllgor Sgrwtini'n Cabinet wedi methu ymuno oherwydd problemau technegol. Mi fyddai'n gofyn wrth Samuel Davies os da chi'n meindio rhoi safbwynt y Pwyllgor Sgrwtini drosodd i ni hefyd. Felly, yn y drefn yna, na i gychwyn o Meirion. Diolch Meirion. Diolch yn fawr iawn am hesau i di cyflwyno y cynllun strategol y Gymraeg mewn addysg o 2022-2032. Acronym ydy CYSGA, ac mae o'n Saesneg WESP, ac dwi'n siŵr bod chi wedi clywed yr acronymau yma'n cael ei defnyddio. Gai ddiolch i'r adran i Rhys a'r tîm ac yn arbennig Owen Davies am sef awdur yr adroddiad. Da ni wedi clywed yn gynharach am strategaeth hybu'r Gymraeg, ac wrth gwrs mae hwn yn adeiladu ar hynny. A da chi wedi gweld y rhesymeg a'r gofynion ac wrthweithio at y miliwn o siaradwyr erbyn 2050. Gai ddeud yn fama, dydy'r pwysau i wneud hynny ddim i gyd i fod ar ysgolion. Gan ni weld bydd y gweithredu ar yr addewidion. Efo'r manylion, dwi'n wedi dysglwyddo at Rhys Hughes, sef cyfarwyddwr addysg a sgiliau a phobl ifanc, a wedyn ar ôl sylwadau sgrwtini, os gewch chi ddod yn ôl atau i mi wneud yr argymhellion os gwelwch yna. Diolch, diolch. Ie, ffordd dda, diolch fawr. Fel mae'r deilydd portfolio nodi, cynllun strategol y Gymraeg mewn addysg yn bwysig iawn i ni, wrth gwrs, yn Ynys Môn. Cynllun 10 mlynedd ydy hwn ar fformat Llywodraeth Cymru. Mae yn ofyn statudol gan Llywodraeth Cymru ar bob awdurdod i gyflawni hyn. Fel da chi'n gweld o'r adroddiad, mae yna 7
deilliant pwysig ofnadwy. Y cyntaf, mwy o blant meithrin 3 oed yn cael ei addysgu trwy Gymraeg. Yr ail, mwy o blant dosbarth derbyn 5 oed yn cael ei addysgu trwy gyfrwng y Gymraeg. Y trydydd, mwy o blant yn parhau i wella eu sgiliau Cymraeg wrth drosglwyddo o un cyfnod o'i haddysg statudol i llall. Pedwerydd, mwy o ddysgwyr yn astudio ar gyfer cymwysterau Cymraeg fel pwnc a phynciau drwy gyfrwng y Gymraeg. Y pumed, mwy o gyfleoedd i ddysgwyr ddefnyddio Gymraeg mewn gwahanol gyd-destynau yn yr ysgol. Chweched, cynnydd yn y ddarpariaeth addysg cyfrwng Gymraeg i ddisgyblion ac anghenion dysgu ychwanegol yn unol â'r dyletswydda sydd yn nodi. A'r seithfed, cynnydd yn nifer y staff addysgu sy'n gallu addysgu Gymraeg fel pwnc a trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae'r ymgysylltu yn bwysig iawn yn y cysga a canfod barn rhanddeiliaid, a mae yna strwythur penodol i wneud hynna yn cynnwys aelodau fforwm iaith, fel ydych chi'n clywed ynghynt. Da ni yn y cyfnod ymgysylltu ar hyn o bryd, a fydden ni'n cyflwyno y cysga i Llywodraeth Cymru yn y flwyddyn newydd. Diolch. Diolch. Ydy Owen eisiau ychwanegu rhywbeth? A gai ymddihiro Owen, nes i gyflwyno gyda Owen Williams o'r gychwyn ac Owen Davies wrth i sori, felly gai ymddihiro. Ti lwcus na dim iPad nes i alw chdi, ond dwi'n ymddihiro. Os gen ti rhywbeth ti eisiau ychwanegu? Na, sy'n licio just ategu sylwadau Rhys a diolch i Meirion am y geiriau yna a just diolch yn fawr iawn i chi am y cyfle i gyflwyno hwn heddiw yma i chi. Diolch, diolch Owen. Felly, ddoi nôl at Meirion am yr argymhellion cyn i ni agor allan i'r drafodaeth. Diolch Meirion. Gofynir i'r Pwyllgor Gwaith gymeradwyo a cynllun strategol y Gymraeg mewn addysg 2022 i 2032 sydd mewn drafft ar hyn o bryd. Diffiniad rôl y cydlynwyr iaith dalgylch ac awdurdodur swyddogion perthnasol fewn ymgynghoriad a deilydd portffolio i gwblhau unrhyw waith adolygu pellach i strategaeth cysga drafft. Diolch. Diolch yn fawr iawn, diolch Meirion. Oes gen rhywun unrhyw gwestiwn? Anwen Davies, dwi wedi anghofio am sgrwtini. Mae'r marathon am gynhyrach reit am ymddihiriadau gyda ddech chi fewn o ran sylwadau sgrwtini. Diolch. Problem, diolch yn fawr. Mi fydd Pwyllgor Sgrwtini Partneriaeth ac Adfywio edrych ar y mater ar y 9fed o mis Tachwedd a mi o gynnyn nhw gwpl o sylwadau i gyflwyno ar sylw'r Pwyllgor Gwaith bore yma. Yn gyntaf yn gofyn ynghylch y posibilrwydd o addasu'r cynllun strategol o gofio bod hi'n ddogfen 10 mlynedd. Yn ail, cyfeiriwyd at yr heriau yn y sector uwchradd o ran gallu darparu y dysgu trwy gyfrwng y Gymraeg ar draws ystod y pyncia ac yn cyfeirio at y ganran isel sy'n lleol ar hyn o bryd ac yn cyfeirio at ganran o ddeutu 35%. Ac yn ola, yn gofyn cwestiynau ynglyn â'r prif heriau'r dyfodol yn nherma safle'r Gymraeg mewn addysg yn lleol. Ar ôl pwyso mesur, fu y Pwyllgor argymell y cynllun strategol i'w fabwysiadu gan y Cyngor ac gan awdurdodi y swyddogion perthnasol mewn ymgynghoriad efo'r deulu portffolio i wneud unrhyw addasiadau priodol tra mae'r cynllun yn mynd trwy'r daith wleidyddol a dyna sylwadau ac argymhelliad y Pwyllgor Sgrwtini. Diolch yn fawr. Diolch Anna, ymddihiro wedi anghofio am hynny. Ac oedd o'n braf iawn clywed y cwestiynau yna a gafon nhw'r atebion hefyd a gafon nhw drafodaeth gonast iawn am y sefyllfa a bod na neb yn celu o'r sefyllfa chwaith nag oedd. Felly na, oedd hwnna'n drafodaeth da iawn y sgrwtini. Diolch. Reit, na i agor allan rwan, os yna unrhyw gwestiwn neu sylw mae rhywun yn dymuno i wneud. Na, da ni wedi clywed yr argymhellion gan y Cynghorydd Meirion Jones, felly gai ofyn os gwelwch yn dda, gai eilydd yr argymhellion yna, please. Na eilio fo. Diolch Bob, y Cynghorydd Bob Harry yn eilio, neu drosodd i'r Cynghorydd Ian Williams? Ie, derbyn. Diolch, y Cynghorydd Richard Dale. Derbyn. Diolch, y Cynghorydd Robin Williams. Diolch Robin. Y Cynghorydd Carwyn Jones. Derbyn. Diolch. Y Cynghorydd David Hys Thomas. Derbyn. Diolch. A'r Cynghorydd Alwyn Mymru. Derbyn. Diolch yn fawr. Da ni'n symud ymlaen rwan i eitem 13 ar yn agenda heddiw,
sef y datganiad polisi gamblo 2022 i 2025. A'r cynghorydd Richard Hughes yn cyflwyno hwn, wedyn a Christian Branch ac efallai ydy Sean Hughes y swyddog yma hefyd, a mi gychwynnau efo Richard Hughes fel adeilad portfolio. Ac a hefyd asgoffa chi, os ydych chi ddim yn cyfrannu i ni fysiwr bod chi ar mute. Diolch. Ia, diolch. Ia, yn unol â dedd gamblo 2005, mae rhaid i'r cyngor fabwysiadu datganiad o bolisi gamblo bob 2 blynedd. Ac mae'r polisi hwn yn nodi'r modd y bydd y cyngor yn cyflawni swyddogaethau mewn perthynas a rheoleiddio sefydliadau gamblo. Felly gofynir i'r Pwyllgor Gwaith argymell i'r cyngor llawn i fod yn mabwysiadu'r datganiad o bolisi gamblo ar gyfer 2022 hyd at 2025. A fel ddedodd cadeirydd, mae'r swyddog Sean Hughes yma i fynd â ni trwy prif bwyntiau y polisi. Diolch. Diolch. A dwi'n mynd drosodd i Christian eisiau cychwyn cyn i mi fynd drosodd Sean. Na, mor dda dim byd i'w chwanegu, diolch. Diolch, cyn i drosodd i Sean Hughes. Diolch, Sean. Dwi'n deud diolch, Sean, ond dwi ddim yn gweld bod Sean yma, felly fi diolch ddim i chi. Na, dwi ddim yn meddwl bod Sean wedi ymuno fan un eto. Mae o fod wedi, neu jyst dilyn, neu cysylltu. Efo, felly pan gafon ni drafodaeth ar hwn wrth baratoi, dwi'n meddwl fydden ni gyd i synnu bod yna 2 blynedd i mynd heibio'n barod, a mae yna addesiadau sy'n na fel oedd y swyddog yn esbonio ni adeg yna, a mae hein y materion o ran y deddfwriaeth ydyn nhw hefyd, a nid materion o ddewis ydy y newidiadau sy'n cael ei wneud yn y polisi y gamblo, felly dwi ddim yn siŵr iawn os ydych chi isio, os nad ydy'r swyddog yn gallu ymuno. Dwi'n meddwl bod Sean yn trio ymuno, dwi'n meddwl bod ESL HPP yn dangos ar y sgrin. O, iawn, felly mae Sean yma, ond da ni ddim yn gallu ei glywed o yn amlwg. Na i ofyn y Meirion gyntaf tra bod Sean yn trio datrys y problemau technegol. Meirion, o'ch llaw chi fyny? Dim bod fi yn mynd i ailadrodd be ar ei Sean deitha ni, ond mewn cyfarfod blaenorol a ni gael eglurhad arbennig o dda gyda fo, a piti bod o ddim yma i ailadrodd yr eglurhad ar sylwadau oedd gyda fo. Ond di ganmol o yn ei absenoldeb. Diolch. Felly gai ofyn wrthych chi o ran mater o drefn rwan, mae'r deilyddion portfolio wedi cael cyfle i graffu y newid deddfwriaethol ydy hyn, dim newid o ddewis, ac felly beth bynnag mae rhaid i ni i'w derbyn nhw a'i gymeradwyo nhw bellach. Ydy'n iawn i ni barhau i fabwysiadu i mynd ymlaen i'r bleidlais felly yn eich tyf chi? Dwi'n meddwl, ni'n cael dod i mewn cadeirydd, mae'r polisi mynd o blaen yr cyngor llawn, so dwi'n meddwl, os di'r swyddog methu ymuno ni heddiw, felly bydd eitho ymuno ni yn yr cyngor llawn a mynd â ni trwy'r prif bwyntiau amser hynny. Ia, diolch Rich, mae hwnna'n argymhelliad doeth ofnadwy, dydy mae'r cyfle yn fanno hefyd. Felly, a mae hwnna'n gyfle i'r holl aelodau hefyd adeg yna dydy. Ia, felly gyda hynny, mae Richard Hughes wedi cynnig yr argymhelliad wrth iddo mynd drwy'r drafodaeth ar gychwyn. Gai ofyn felly aelod o'r Pwyllgor Gwaith os newch chi eilio y cynnig yna sgwlwch yna. Na ni, hapus eilio. Ian Williams yn eilio, neu droed cynghorydd Meirion Jones? Derbyn. Diolch yn fawr, y cynghorydd Robin Williams. Derbyn. Diolch, y cynghorydd Carwyn Jones. Derbyn. Diolch, y cynghorydd David Rhys Thomas. Derbyn. Diolch, y cynghorydd Alun Mymru. Derbyn. Diolch, y cynghorydd Bob Harris. Derbyn. Diolch yn fawr iawn i chi. Da ni'n symud rwan i'r eitem ola ar yr agenda. Mae wedi bod yn agenda drom heddiw mae'n ddrwg gen i, a dydyn ni ddim yn gorffan ar fater llai drwm chwaith i ddweud y gwir, o dan da ni'n edrych ar y strategaeth cyfraniadau buddion cymunedol a'r deilydd portfolio sydd yn gyfrifol neu fydd yn cyflwyno hwn ydy'r cynghorydd Carwyn Jones, a wedyn yn swyddogion yma mae Christian Branch yma a Rhys Lloyd Jones yma hefyd. Felly na i gychwyn o'ch di, Carwyn, diolch. Diolch yn fawr iawn. Da ni wedi dod i ddiwedd y marathon do, eitem rhif 14. Papur adroddiad i hwn ar ein strategaeth o'n cyfraniadau buddion cymunedol ni.
Mi oedd yr ddogfen wreiddiol, a'r strategaeth wreiddiol gan ni wedi cael ei mabwysiadu a wedi bod yn ei lles mis Mawrth 2014. Ond ers hynna, mae yna rai newidiadau sylweddol wedi bod mewn y prosiectau, y polisïau a derfwrddiaeth mewn perthynias a phrosiectau mawr. Ac felly, oedden ni'n meddwl ti'n briodol iawn i ni ddiweddaru ac addasu y strategaeth i fod yn ffit i bwrpas rwan heddiw ac am y blynyddoedd i ddwad. Felly, son ni o gwmpas i reid y strategaeth newydd at ei gilydd ac i addasu. Da ni yn gweld dwan bod datblygiadau yn ei mawr sylweddol dal i ddwad a dal llawer o ddiddordeb yn Ynys Môn gyda nifer o datblygiadau ffermydd solar da ni wedi weld yn cael eu cynnig yn yr misoedd blwyddyn dwytha yn enwedig. A hefyd y cynlluniau am yn ei llanw, yn ei gwynt ar y môr, ar y tir, hydrogen yn ogystal a ail ddiddordeb eto rwan yn Wylfa newydd. Felly mae'n bwysig i ni gael strategaeth buddion cymunedol sy'n berthnasol i bob math o ddatblygiadau mawr. Fod ni eitha cyngor sir wedi ymrwymo'n llawn i chwarae un ran yn cyrraedd net zero erbyn 2050. Da ni'n benderfynol na ddylir ddim gwneud hyn ar unrhyw bris ac ar unrhyw drael i Ynys Môn. Felly bwriad y strategaeth hon yw sicrhau bod Ynys Môn a'i thrigolion yn gallu gwneud y gorau o'r cyfleoedd cadarnhaol a ddisgwylir yn sgil llytia datblygiadau mawr. Mae cyfrianadau buddion cymunedol yn gyfrianadau ewyllus da a sy'n cael ei rhoi yn wirfoddol gan ddatblygwyr bydd cymunedau sy'n derbyn y datblygiad a fydd yn cael effaith ar adnoddau lleol neu'r amgylchedd lleol. A gallan tein fod yn daliadau ariannol neu yn weithgareddau i wella lles economaidd, cymdeithasol neu amgylcheddol yr ardal. Mae'r cyfrifiadau yma'n cael eu trafod a'i cytuno y tu allan i'r broses gynllunio statudol. A mae'n bwysig iawn i rywun sy'n meddwl dod yma i Ynys Môn gyda prosiect, neu o gwmpas Ynys Môn fel prosiect mawr, bod yr egwyddor yma o barchu'n cymunedau, yr economi, ein diwylliant, ein iaith, a dod yma'n barod i ymrwymo gyda'r Ynys yn hynod o bwysig, a toes na ddim ymrwymiad yma o i neb beidio meddwl dod i Ynys Môn i setio fyny prosiect yn ei mawr. Felly dyma hwn yn bolisi pwysig. Mae'n bolisi ddylia bob un datblygwr gymryd sylw craff ohono cyn dod yma a cyn dod i drafod efo bobl yn Ynys Môn am unrhyw brosiect. Mae rhaid i brosiectau weithio i'r Ynys o ran perchnogaeth, o ran buddion, a mae hwn yn hynod o bwysig. Felly, byddai'n gofyn heddiw i'r Pwyllgor Gwaith i gefnogi a mabwysiadu'n ffurfiol y strategaeth cyfrifiadau buddion cymunedol diwygiedig yma sydd ger eich bron heddiw. A fydd yn sicrhau bod ni fel Cyngor Sir yn barhau drafod buddion cymunedol gwirfoddol i Ynys Môn, bod ni'n rhoi gwybod i'r datblygwyr am yr disgwyliadau sgynnon ni. Bydd hwn yn ddull cyson a teg i drafod bob un prosiect wrth fynd ymlaen, a fydd hefyd yn alunio'r strategaeth gyda deddfwriaeth a pholisiau cenedlaethol, yn enwedig y deddf llesiant cymunedau cenedlaethau'r dyfodol. Diolch yn fawr iawn. Diolch, a gafon ni gyfraniad y ci i gloi ni fan'na felly. Da ni'n siŵr os, sori, dwi wedi mynd am Christian, ond mae Dylan, enw Dylan fel dirprwy prifeithredwr sydd ar yr adroddiad. Gan i ofyn y Dylan os ydych chi'n ychwanegu rhywbeth cyn i mi droi. Bore da, diolch yn iawn. Does yn llawer ychwanegu, dwi'n meddwl bod cynghorydd Carwyn Jones wedi crynhoi yn effeithiol. Fyswn ni jyst yn deud bod ni'n anelu i drin pob yn gyfartal ac i gael cysondeb yn sut mae'r wahanol gwmnïau yn delio fo'r Ynys. A'r ail bwynt ydy, wrth gwrs, bod hwn yn wirfoddol a bod o hollol ar wahân a tu allan i drefniadau statudol cynllunio unau deddf tref a gwlad a ceisiadau sy'n dod i'r cyngor neu ceisiadau sydd yn mynd i Gaerdydd neu Llundain. Diolch yn fawr iawn.
Diolch yn fawr am hynny. A Rhys, os eisiau ychwanegu rhywbeth i ffordd awdur? Na, sgyn fi ddim byd rhaid ychwanegu hynna, ond hapus ato fy unrhyw gwestiynau. Diolch. Diolch yn fawr iawn i chi. Felly, da ni wedi trafod hwn yn fanwl yn barod, ond os oes na unrhyw gwestiwn neu sylw mae rhywun yn dymuno i ofyn, y cynghorydd Richard Hughes, ydy fi iawn, Rich. Ia, diolch. Na, jyst ategu'r geiriau gyn y cynghorydd Carwyn Jones. Mae yna lot o geisiadau cynllunio mawr i mewn rwan, enwedig efo ffermau solar yma. A mae'n bwysig bod na fuddion cymunedol yn dŵad i'r cymunedau sydd yn agosach at yr datblygiadau yma. Na, wedyn, mae hwn yn rhoi arweiniad i'r datblygwyr yma, beth da ni ddisgwyl gynddyn nhw. So, na'r cefnogi'r cais. Diolch, Richard. Dwi'n meddwl y sylw gallu ei wneud bod ni'n diogelu'r cymunedau yna hefyd achos o'r sgil effeithio negyddol efallai fydd yn codi hefyd yn dda. Mae'n bwysig bod ni'n cymryd hynny i ystyried. Oes da unrhyw gwestiwn neu sylw arall? Mae Carwyn wedi cynnig yr argymhelliad bod ni'n mabwysiadu y diwygiad. Oes na gwestiwn neu sylw gen rhywun? Na. Ga i felly ofyn am eilydd os gwelwch y dda i'r cynnig? Eilio. Diolch Richard Dew, y cynghorydd Richard Dew yn eilio, felly ai drwy yr aelodau am y bleidlais. Y cynghorydd Ian Williams. Derbyn, diolch. Diolch. Y cynghorydd Meirion Jones. Derbyn. Diolch. Y cynghorydd Robin Williams. Derbyn. Diolch. Y cynghorydd David Rhys Thomas. Derbyn. Diolch. Y cynghorydd Alun Mymru. Derbyn. Diolch. A'r cynghorydd Bob Parry. Derbyn. Diolch. A dyna oedd yr eitem ola. Ga i ddiolch i bawb am eu cyfraniadau heddiw ac yn y gwaith paratoi sydd yn digwydd hyn heddiw ac ai ddod o'r cyfarfod i ben. Diolch i chi gyd. Diolch yn fawr. Diolch.